Nawr ar S4C, ein ail rhaglen o'r ffair eiaf eleni gyda sylwebeth Saesneg ar y bottom coch. For English language commentary during our live coverage from the Winter Fair, press the red button if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media. If you have a TiVo or Sky Q box, use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Mwynhewch y sioe eiaf. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Llun, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Croeso cynnes yn ôl I chi. Am 10 o gloch y bore yma fe agorwyd y ffair gan gadeirydd Cyngor Cymdeithas Amaethyddol Brynhawn Cymru, yr arwerthwr o Landysul, Dai Lewis. Braf yw cael bod yn ôl a dweud bod y gymdeithas yma o hyd. Hyfryd yw cael cwrdd gyda chydnabod unwaith yn rhagor. Ystyriaf hi felly yn fraint ac yn anrhydedd o'r mwyaf cael datgan bod ffair eiaf 2021 ar agor. Thank you. A da ni'n falch iawn o fod yma hefyd a gweld y maes yn llawn wyneba hapus iawn hefyd oherwydd mae heddiw yn ddiwrnod mawr yn gam ymlaen. Yr wyl genedlaethol gynta i'w chynnal ers y pandemig. Wel, dwi wedi cael y mwyd, wedi cael yngheniog mewn lle fel hyn, mae yna ddigon o ddewis hefyd. A chith adra gobeithio yn barod rwan am brynhawn yn y ffair eia. Da ni'n darlledyn fyw yma ar S4C tan 4 o'r gloch ac mi fydd o'n braf iawn cael eich cwmni chi. Ond cyn I ni ddechrau crwydro'r cylchoedd cystadlu, dewch I ni gael gweld sut siap sydd ac a fydd ar y tywydd. Dewch I ni fynd draw at Steff. Shmai, prynhawn da I chi. Wel, ambell gip o'r Llun wedi bod fan hyn yn ystod y prynhawn, ond i'r mwyafrif darlun digon cymylog ar draws Cymru ar hyn o bryd. A dyma fydd y patrwm heno a dros nos hefyd, ffront gynnes sydd yn mynd I fod yn lledu ar draws y wlad, sy'n golygu fydd hi'n aros yn ddigon cymylog. Ychydig o law ysgawn yn bennaf I chi tua'r gorllewin dros nos hefyd. Y gwyntodd yn cryfhau rhywfaint, ond o dan y gorchudd cwmwl, wel y noson gymharol fwy o gymhariau neithiwr beth bynnag y tymheredd hyn o ddim yn disgyn fawr is na rhyw 4 neu 5 gradd Celsius yn y mewndiroedd yn ffigurau dobl-wedni ar hyd yr arfordiroedd. Peth cyntaf bod y fori felly'n dechreuad ddigon cymylog i'r mwyafrif o Gymru. Ambell gip o'r Llun yn mynd I fod i'r dwyrain o'r mynyddoedd erbyn prynhawn fori. Ambell gawod gwasgaredig prin yn ddigon posib I chi tua'r gorllewin yn eto i'r mwyafrif darlun digon sych sydd ar y ffordd. Y gwyntodd yn gymedrol erbyn prynhawn fori yn eto'n fwynach mewn llifair o'r gorllewin y tymheredd fori rhwng 10 a 12 gradd Celsius sydd ychydig uwchlaw'r cyfartaledd arferol. Tywydd digon tawel sydd ar y ffordd yn ystod y 24 awr nesaf felly yn y fwyaf ohono fe, achos nos y fori, wel ychydig o newid sydd yn mynd I fod ar y ffordd gwasgedd isel yn lledu ar draws y wlad. Mae ddim yn mynd I fod yn troi'n fwy geafol unwaith yn rhagor band law trwm fydd yn lledu ar draws Cymru o'r gorllewin a'r gwyntodd yna yn cryfhau unwaith yn rhagor herddiadau o ryw 40 neu 50 milltir yr awr yn ddigon posib. A dyna'r cyfan gyda fi am heddi. Prynhawn da I chi. Diolch I ti, Steff, ac yn wir mae'r tywydd hyd yma, ac os bydd hwn yn para yn berffaith ar gyfer crwydro maes y ffair eia yma. Ac os da chi am ddod yma y fori, cofiwch mae rhaid I chi sicrhau eich tocynna ar-lein. Dyna di'r drefn ar gyfer y ffair eia eleni. Wel, da ni'n barod ta am brynhawn o grwydro y cylchoedd cystadlu. Mi fyddai'n canolbwyntio'r prynhawn yma ar y bloda, a'r cynnyrch, ar y creffta, edrych ymlaen at hynny. Ond at y gwartheg da ni'n mynd I ddechrau'r prynhawn at ifan. Wel, mae yna gyffro mowr ynghylch y gwartheg yn y dosbarth yma, dosbarth I heffrod o Darw Limosan. Y heffrod yma I gyd dros 600 kilo. Ifan Phillips o Gystell Newydd Emlyn yma'n gwmni fi o hyd ac Ifan, I ni wedi mwynhau'r dosbarth yma yn fawr iawn yn do. Mae'r safon wedi bod yn aruthrol o uchel. Safon dim ware yn y dosbarth yma, chywod, bydden ni ddim licio fod yn sgidiau'r beirniad yn mynd trwy ddorein achos, chywod, Sim lot rhwng dim un o'n nhw, chi dod yr un sy'n mynd I o'n gynta, yr un sy'n mynd I o'n ola.
sy'n byd rhwngddo nhw a gweud y gwir. Ni'n gweld heffer ar y top mynd nawr o bartneriaeth Dyfton a Small. Mae hon wedi troi mas yn wych. Pen bach pert ni, mae'n hydog ac mae'n gywir iawn. Mae yna hyd arbennig yn ia, a mae'n llawn cig. Fel maen nhw i gyd, tast y beirniad dwi'n meddwl i gyd pan mae'n dod i wartheg o'r safon yma. Alle ti roed y garden goch unrhyw un o'r rhaid mewn ffordd yn gallu ti? Ori, chi'n iawn. Ni'n gweld yr treisiad sy'n ail fan hyn nawr. Mae honno falle bach mwy o gig na'r un sy'n gynta, ond mae'r un sy'n gynta'n dangos ei hunan gymaint â ni yn well. A diwedd y dydd showman yw'r beirniad, a na beth sydd wedi wneud i feddwl ei roi hon yn gynta dyn ni'n meddwl. Ac ni'n gweld e nawr nôl gyda'r rheffer mae wedi roed yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Mae e jyst eisiau gwneud yn siŵr, mae e'n mynd nôl amlaen rhwng y ddwy. Dwy o wannol teip dyn ni'n mynd Ifan. Un a bach mwy o gig, a llall a bach mwy o wow factor y siow. Fydden ni'n mynd syni dim nawr os fydden hala'r ddwy mae i gerdded rown neu gael pipr nhw'n neud to. Oes na ddrama mynd i dola am fod. Yw e mynd i ofyn i nhw gerdded unwaith yn rhagor. Dwi e ddim yn siŵr, mae fe'n cael gwaith fan hyn, mae'n cael gres i drad, mae e'n nôl a'i ddwylo arnyn nhw'n ar y chwarteri ôl na. Mae'n mynd nôl at yr un sydd yn yr ail safle. Rhif 56, dwi'n meddwl yn dy fe, wedi dod o swydd Efrog, Miss Dynamite. Ie, Harriman o Warner, mae'r rhain yn troi da gwych mas bob blwyddyn yn credit ydyn nhw gweud y gwir. Yr un peth a hon yn gyntaf fan hyn, dwy heffer, Llun rwy'n o'r ein ennill fori, a bydde neb yn gallu darled â chi. Mae wedi gwneud ei waith yn slick iawn heddi hyd yn hyn, ond mae fe'n cael gwaith fan hyn nawr yn dweud. Ori, mae dosbarth ma wedi ala fe bwyllo tywe bach i gweud y gwir. Fel gweud, mae'r safon mor uchel. Mae rhaid i fe wneud y job yn iawn. Mae fe ser ddoi ohonyn nhw fynd am wac fach. Da iawn. Mae fe'n i lwco, bach o ddrama, bach o gyffro, yn gylch y gwartheg. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae'r dosbarth yma i bobl adre nawr sydd yn gwylio ni'n hynod bwysig. Falle mae'n bir debyg, falle mae o'r dosbarth yma y daw pen campwr y ffairia fel enni. Pwy a wyr tybed. Achos yr heffrod sydd wedi dod i'r brig dros y blynyddoedd, diwethan dy fe yn y ffair? Ie, mae pob un bach o ffasiwn yw mwy na dim byd, dwi'n credu, i roi heffer lan. Pob un yn licio heffer achos bod hi bach mwy sweet a bach mwy deniadol na bystach, bystach bach mwy gwrywedd yn ei ffordd. Heffer sweet, mae rhywbeth yn neis o beth iddi. Felly mae'n frwydr rhwng Lloegr a Iwerddon ar hyn o bryd te? Ie. Yr heffer o Iwerddon sydd ar y blaen ar hyn o bryd, rhif 45, a'r heffer o Swydd Efrog yn yr ail safle. Voodoo Magic yw rhif 45, i ni'n gweld fan hyn yn dod ato ni, a Miss Dynamite yn yr ail safle. Fel arddangoswr, dwi'n credu mae wedi mynd am teip sy'n arddangos hunan yn well. Chi'n gweld y dreisiad goch dywyll mae nawr, mae hon yn dangos hunan just tyme bach yn well na'r dreisiad sy'n ail, bod mwy o gig ar yr un sy'n ail. A mae wedi wneud i benderfyniad, Ifan. Voodoo Magic. Wedi gwneud hi, wedi cipio'r garden goch mewn dosbarth pwysig iawn. Bydd hon yn effer beryglis fori, a fydd hi'n job i stopo hon nawr. Ifan, diolch yn fawr i ti. Wedi cael gwledd fan hyn, yn dyfennu, wedi cael dosbarthiadau arbennig. Do, wrth y bod. Diolch fawr iawn. Diolch i ti, boi, am darbenigedd. Mae wedi bod yn bleser cael ti yma. Diolch, Ifan. Diolch. Peidiwch anghofio fod gyda ni sylwebaeth Saesneg. There's an English language option available, and any problems, please contact the S4C Viewers Hotline. Mae'r ddrama'n parhau fan hyn ynghylch y defed yn adran pwysau'r cigydd. A'r tro yma, pwysau 91 kilo i 97 kilo. Sian, wel, hyd yma, mae'r halls wedi syrenu yn yr adran yma. Maen nhw'n cael diwrnod ffantastig. Cwpl o pei fi mas dyn nhw fori to, so bydd big battle ymlaen fori, wel pwy par fydd yn mynd ymlaen fori, yna fe? Bydd diwrnod prysur iawn dyn nhw fori. Ond sy'n mynd gyda nhw fan hyn nawr heddi, yn yr adran yma, yn y cylch yma? Cylch fan hyn nawr, mae'r beirniad yn mynd trwyddo fan hyn nawr, mae 1-2 par o rhai dion fan hyn.
wyn pwysau mawr ar rhain. A chi'n gallu gweld nawr yr wyn sydd dan i'r ochr ni, fan hyn y siap sydd dan nhw yn y fe. A chi'n gweld y beiriad, mae'n rhoi law yn y darnau pwysica yn dweud dros y cefen, lawr y coesol. Ie, ar y cuts mwy o drud yn y fe, rheini mae'r bwcher eisiau yn y fe. Chi'n gallu gweld y tensiwn sydd ar wynebau yr arddangoswyr yma, pan mae'r beiriad yn agosau. Maen nhw'n gorfod gwneud popeth yn ei gallu sicrhau bod yr wyn yn edrych ar ei gorau. Ie, maen nhw'n neud siŵr bod yr wyn yn edrych yn gorau, ond sa'n gwybod gallu sylwi ar tensiwn nhw'n mynd, maen nhw gyd yn gwisgo masks. Edrych yn ei lliged nhw. Mae lliged yn gweud lot am berson. Ie, mae'r rhan fwy o nhw, a capiau am ei pennau, masg, o amgylch i trwynau, cegau, dyma ni lliged nhw, ti'n gweld? Sdim idea da fi pwy yw'r rhaid. Pwy yw'r tip yn y job? Lwcus am y rhifen yma. Ie. Nawr te, y beiriad yn edrych yn ofalus drostyn nhw. Fi'n credu fe fydd yn symud nhw'n gyflym nawr i ryw fath o restr fer. Achos mae'n mynd ati fel trathi gythrel ar yw e. Chwarae teg i fe. A drian ar ddangoswyr, mae fe yn swydd oer ofnadw. Mae'n oer i ni sy'n gwylio. Ond i'r un yn y cylch, chymod, mae'n dipyn o job yn dweud, ond fi'n credu mae chwys yn bwrw mewn fyd, achos mae'n gorfod sicrhau y tensiwn a gwaith caled i gadw nhw'n iawn. So, cadw nhw fynd, a chymod, enwedig, mae cwpl o rhain nawr wedi bod yn tipyn o glasses o butcher's weight, so fi'n credu bod nhw'n eitha dwym, sa'n credu bod nhw'n teimlo'r oer fel sy'n fynd yn nawr. A ti wedi bod yn cystadlu dy hynna. Pam mae pobl yn parhau ddod nôl o flwyddyn i flwyddyn i cystadlu? Beth sy'n ni'n denu nhw? Yr atmosffer, mae'n siwr gymaint o gwaith yn mynd mewn i nhw, a stoc chi'n prawd o'n nhw. So chi sy'n dangos nhw off a cael marced i gwerthu stoc eraill adre hefyd yn y fe. A mae'n gyfle yn y ffair i bontio rhwng gwlad a thref hefyd, bod cyhoedd ein cwsmeriad ni sy'n prynu'r cig yma'n gallu gweld y safon sydd gyda ni yma yng Nghymru. A dilyn y stori hefyd yn dyfe o'r gatir plat o'r llythrenol. Ie, fi'n gwybod bod ysgol uwchradd Tregaron nhw fel arfer yn dod â bus a trip ysgol a pethau fel ni. Mae lot o ysgolion yn dod rhwng, cael gweld y stoc, gweld y carcas hôl, jyst gweld sy'n mae pethau mynd trwyddo. Mae Tregaron yn y gwlad yn y fe, mae lot o plant fferm sydd yn Tregaron, ond mae lot o ysgolion sydd ddim. A mae hwnna'n dda am yr ysgol yn dweud. Dangos pwysigrwydd y diwydiant yma yng Nghymru. Wel, dwi'n credu, tra bod y beiriad yn mynd trwyddyn nhw a chrib man, nawn ni gael hoi fach o gylch y defer, cyda ni nôl i weld pwy fydd ar y brig nawr gyda'r beirniad hwysau 91 kilo i 97 kilo. Cofiwch ymuno yn hwyl y fyd-eang ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau, wel, nodwch hynny, please. Mae manylion yn polisi a preifatrwydd ni ar boomcymru.co.uk ac s4c.cymru. Pencampwriaeth yn adran y rhanfyr Cymreig ac 4 dosbarth sydd wedi bod yn yr adran yma ac Andrew Phillips y beirniad sydd ar dasg o roi nhw mewn drefn ac Beth Simon sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn. Dyn ni wedi mwynhau'r dosbarthiadau yn yr adran yma'n do, Beth? Odyn, fi wedi joio matlaw. Ni wedi gweld dipyn o safon fi'n credu yn do fe. A braf cael gweld y gwahanol mathau a'r meintiau ac pwy mor eang mae'r rhanfryd yn gallu bod. Odi, ni'n sicr wedi gweld hynna bore yma. Wel, Andrew Phillips y beirniad yn cael golwg dros y cystadleuwyr 7 allan o'r 8 oedd yn deilwng i fod yn y bencampwriaeth sydd wedi dod i gystadlu ac yswyd special edition gyda Richard Evans yn fan i yn... Dwi ddim eisiau setlo heddiw, Na, dim o gwbl. Dim o gwbl. A wedyn y llall wedyn Tryndod Celtic Lord wedi upseto tyn bach. Wel, mae o'n cael golwg ar bob un. Wrth gwrs, y cynta'r ail o bob un dosbarth yn cymhwysau i fod yn y bencampwriaeth. Mr Andrew Phillips yn chwilio am stiwar falle.
Pwy sy'n mynd â hi, Beth? Wel, sa'n siŵr. Fi'n credu i fi fydden ni'n cael enillydd yr ybolion blwydd falle llai, ond na gen benderfyniad i yw e. Beth amdano ti? Wel, un ar ybolion blwydd, a dwi'n meddwl, ond pîn, dwi'n gweud yn siŵr, dyna'r gyfeiriad mae'r peiriad yn syllu. A Rebecca Lam sydd yn mynd â hi. Penstrymlu The Illusionist yn mynd ar bencampwriaeth yn adran y rhanfyd Cymreig, ac y Gil Whopper, yr is-bencampwriaeth. Ie, yn mynd i Mount Pleasant Silver Charm gyda Falmai Thomas. Wel, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Ac Penstrymlu The Illusionist yn geffyn eitha impresif. Odi, fi'n gallu gweld e'n neud dosbarthiadau cyffyle hela pan mae fe'n hun falle. Ribannau yn cael ei drosglwyddo a'i gyflwyno Rebecca Lam, Jessica Goldsworthy, yw berchnogaeth Penstrymlu The Illusionist, sydd yn bencampwr adran y rhanfyd Cymreig yma yn y Ffair Eiaf yn 2021. Dyma ni perchenog y pencampwr yn adran y rhanfyd Cymreig, Penstrymlu The Illusionist. Jessica, what a great win. Yes, amazing. Yeah, I'm so proud of him. He's an absolute monkey at home and cheekiest chap in the world, but yeah, very, very proud of him. You bought him as a foal, I understand. Yeah, I bought him, I did a video of him when he was a week old, and then I bought him unseen over the phone, and then, yeah, bought him home when he was 5 months old then. Well, it wasn't a bad purchase, was it? It was a cracking purchase, yeah. And of course, Rebecca's done a lovely job finishing him off for you. Yeah, I took him back up there about 5 weeks ago, and she's done an amazing job with him, yeah. Oh, well, very best. What does the future hold for The Illusionist? Well, I'd like to sort of have him out showing next year, and then, broken and out shown as a 4-year-old under saddle then. Oh, well, I'm sure he's got an exciting future ahead of him. Congratulations, champion at the Winter Fair. Thank you very much. Yes, yeah. Good bit of celebrating tonight. Thank you. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Llun rhan o grŵp Sandriso Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandriso Menai. Wel, croeso nôl i gylch y gwartheg ar gyfer y dosbarth ola i'r heffrod Limousin, allan o darw Limousin. Yr heffrod trwma sydd dan i fan hyn nawr ac Ifan Phillips, mae fe wedi stico at i deip drwy'r dydd yn dwi y beirniad Chris Penny, mae wedi gwneud gwaith arbennig. Odi, chi'n gallu dilyn chi'n gallu dyfalu beth mae'n mynd i roi lan yn gyntaf. Pan chi'n gweld cerdded mewn i'r ring, mae e moyn lot o style, mae e moyn lot o ring presence. Odi, fi'n credu bod e'n gwneud y job yn iawn hyd yn hyn. Achos dyna mae fe'n gynhyrchu adre, dyna beth mae e'n gwneud, dyna arbenigedd yn y ffordd nhw'n cynhyrchu gwartheg show potential a mae eisiau'r un peth fan hyn yn y ffair eleni. Odi. Mae e moyn rhywbeth sy'n a clister pert a rhywbeth a hyd a lled a mae wedi gael a mae wedi rhoi nhw lan ar y tegl fe. Do wir. Wedi cael gwledd ac un unau hefyd wedi cael gwledd. Mae wedi gofyn nawr i'r heffer sydd yn y trydydd ar ail safle i newid llefydd. Ond dwi'n meddwl fydd e newid i feddwl am yr un sydd yn y safle cyntaf. Na. Yr un gyntaf a Hugh Dunlop, mae e wedi ennill clas heffro Charolais yn gynharach yn y dydd. Honno'n dreisiad smart iawn. Hon tôn yn debyg. A dyna ni'r ddwy heffer sydd yn yr ail a'r trydydd safle nawr yn cerdded unwaith yn rhagor o gwmpas y cylch. Mae e jyst eisiau wneud yn siŵr bod e'n hapus efo'i benderfyniad. Bydd na ddim newid, dwi'n meddwl, i'r un sydd yn y safle cyntaf. Ond tybed a fydd na newid i'r un yn yr ail a'r trydydd safle. Pwy a wyr? Dwy debyg yn yr ail a'r trydydd safle. Oes, yn dos e. Lot o gig ar y ddwy yma. Sgwar yn dwi i'r un. Odi. Yr un sydd yn ato ni gyntaf, pedwch arfrest, a mae'n llydan yn dwi. A mae wedi newid nhw. Elfed Williams o Bonsenni yn cael ei dynnu mewn yn ail nawr. Ie, bydd e wrth i bodd. Wrth i bodd yn dod i'r ail safle yn bydd Elfed. Elfed wedi bod yn cystadlu mas ers y dechrau cynta. O bob amser yn troi da o safon uchaf mas. A'r heffer mae nawr wedi rhoi yn y safle cynta ar hyn o bryd. Mae hon wedi cael, neu mae'r perchenog wedi cael tymor arddangos da. Odi, mae hon wedi bod hon to wedi dod lawr o'r Alban a bod bod nhw wedi bod yn trefeili dros nos o fydde, maen nhw edrych ar ei gored yn y boes yma. A dyna ni felly, tidy dancer o'r Alban, bron iawn yn 700 kilo wedi mynd â hi yn y dosbarth yma i heffrod allan o darw Limousin. Ac Ifan, gai ddiolch i ti am gadw cwmni fi'n ystod y dosbarthiadau diwetha yma. Maen nhw wedi bod yn rai cystadleuol tu hwnt yn do? Odi, mae dosbarthiadau wedi bod yn wych a diolch i chi am y cyfle i gael dod i trin y trafod â chi. Oes mwy o gystadlu i fod nawr? Na, dim heddi, wedi benni nawr, so mynd i wylo bach o myldwain yn rhywle nawr falle. Mwynhau y ffair. Ie. Ifan, diolch yn fawr iawn i ti. Iawn, diolch yn fawr. Yes. Well, Stuart, you're having a great winter fair here in Wales. Yes, this is got 2 cattle down, 2 heifers and 2 firsts, so it's been a good morning so far. And what's the story with this heifer? She won a local show back in August. That was her first outing. She was overall champion interbreed at it, and then she's been at Agri Expo at Carlisle a month ago, and then she was at Live Scott. She was first in her class there. That was at the weekend there, and then we came straight here. She's a tremendous heifer, almost 700 kilos. She carries it well. Aye, yes, she's got great locomotion, and she's a nice heifer. There'll be some celebrating tonight. Well, maybe not. I'll need to be on the ball tomorrow. Well, it's great having you down with us, and congratulations. Best of luck tomorrow. Thank you very much. Diolch yn fawr. Ta-ra. Cheers. S4C.Cymru/ffair-eia ydy'r cyfeiriad holl bwysig os oes gennych chi deulu dramor sydd am fwynhau gwefr y ffair-eia. Y cyfan yn cael ei wedd-arlledu yn fyw. A mae yna glipio'r cystadlaethau yno hefyd i chi gael ei gwylio nhw pan ydych chi ffansi. Mae'r garden goch yn nosbarth y pwysau 91 i 97 kilo yn mynd i Gymru tro hyn.
o eiddo Mr Tyrion Griffiths, tu isaf Rythyn. Wel, nawr te, be fi oedd o newid yn y dosbarth yma, Sian? Nice change, yno? Na, par neis to. Mae gyd, pob un o'r rheina sydd wedi cael preis o'n hyn nawr, werth i weld, ond y par sy'n gyda nawr, chwarae teg yn nhw, wedi trymo mas yn neis, a o fan hyn, y back-end sydd i edrych yn nhw, chwarae teg yn nhw. 93.5 kilo, a maen nhw wel yn galed yr olwg, yn dyn nhw. Fi'n gwybod sy'n eich 3 nhw, ond maen nhw wel yn galed, yn trimio'n galed. Wel yn solid yn hyn, yn nhw, chwarae teg. Iawn, wel diolch ti, Sian. Dyw'r beirniad yma ddim yn chwarae o gwmpas o gwbl. Mae'n mynd trwyddyn nhw fel cath i gythrel. A dyma ni, enillydd. Llongyfarchiadau fawr iawn. Siwr deimlad oedd e bod yn y cylch hwnna? Deimlad, rioed i ennill yma blaen, a dod i ennill yn hapus iawn. Ers ma'n ti wedi bod yn gystadlu? O, ta 5 mlynedd siwr. Breuddwyd, wedi wreddi? Ie, ma'n i fawr i fan. Faint o ddefes i dad ti? O, rhyw 100 o Beltex pyr. Mae dros 2,000 o defyd Croeso eich gwrdd. A beth sy'n mor arbennig am Ffeiriau Cymru ti? Mae sioe ar rhwng Mae stoc gorau'r byd, gorau'r gwlad yma, so... A beth sy'n brysur fori nawr? Bydd. Pob lwc i ti? Diolch yn iawn. Dim gormod i yfed heno? Gael ei weld. Rwchwch, mae'n ddolig bron, wel, mewn mis. A dwi wedi cyrraedd y ffermwyr ifanc, neu pafiliwn y ffermwyr ifanc, yn cadw cwmni fi, ochr draw'r coed i'r rwle. Mae Anna Jones, ti'n iawn, Anna? Iawn, champion, diolch, sut ydw ti? Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n mynd i ychwanegu o glwb Dyffryn Tanat gynt, gelynion i broddo fe gynt. Lwcus bod y goeden yma. Pwy sy'n gwybod beth wneud digwydd? Ond dwi wedi mynd dros oed erbyn hyn, a mae gen ti swydd bwysig iawn. Cario camerau ar ei lle. Ie, dyna'r unig swydd sydd gennau ar hyn o bryd. Ie, na, dwi wedi dechrau fel swyddog marchnata a chyfathrebu efo ffermwyr ifanc. Nes i ddechrau diwedd mis Medi, so eitha ffresh. Dal i ffindio dy draed. Dal i ffindio'n rhaid. Mae rhaid i'n oer ar hyn o bryd. Ti'n eisiau cwyno, mae'n sych. Dwi'n cwyno, dwi'n hapus, mae'n ddolig. Mae'n swydd bwysig iawn, achos mae'n lot fawr yn gyrru ymlaen yn ffilmwyr ifanc. Ydy, ie, oes. Mae'n lot fawr yn digwydd. Ni wedi bod yn brysur yn barod yn amlwg efo'r steddfod. Gathon ni wythnos yn ôl lan, a, wel, oedd o ar S4C. Oedd, rhaglen wych oedd hefyd. Diolch. Wel, i rhai nath ddim cael cyfle i weld o achos y power cuts. Mae yna dal cyfle i weld ar clic. Ond oedd wych i weld y steddfod nôl, achos mae wedi bod yn gyfnod anodd, a cael ei lodau nôl a dipyn bach o fwrlwm, mae wych yn Ie, a oedd y talent, oedd y safon yn aruthrol, fel, oedd o wir, yn edrych yn ôl ar y rhaglen, oedd o just yn wefr i weld gymaint o dalent sydd gen ni fel mudiad, really, de? So... Dim amateraidd yn ei safon, ond mae pawb yn neud o i gwirfodd, a neud o i'w clybiau, yn dydy, mae o'n gret rhywsyd. Yndi, so oedd o wir yn hwb, dwi'n meddwl, i'n aelodau ni, ar ôl adeg mor od a anodd, really. Ac ar y ffair rwan, beth sy'n mlaen ma, lot o gystadlaethau? Lot fawr lot o gystadlu. Wel, yn amlwg, gen ni'r coed nadolig yn fan hyn. Oes, wedi gweld, mae'n ffordd yn llygad. Yn amlwg, mae'r barnus stoc, beef ifanc, prif cynnyrchydd wyn hefyd. Lot o wahanol sgiliau di gael ei ddysgu efo fel torri cyw iar a stwff fel yna. A hefyd, gen ni cystadleuaeth efo cywain, sef dylunio mood board yn defnyddio cynnyrch gen cynnyrchwyr lleol Cymraeg. Syniad gwych. Ie, so bwydlen, really. A ie, fydd nhw yn cael ei ddangos fori. Reit, mae'r amrywiaeth, a chi'n rhoi esbonio hyn i rywun o blaned arall, beth yw'r ffemur ifanc, mae o'n hollol wych yn dod, mae'n gymaint o bethau o... Gymaint o amrywiaeth. O giw ier i goedion dolyg. Ie, dyna ni. A dyna beth sy'n bwysig i gario ymlaen, de, achos... Ie, hollol. Ie, a ti'n cofnodi'r cyfan? Wel, mae rhaid i rwy'n, does? Yn hollol. Yn sydyn at hyn, te, be oedd y gystadleuaeth ma? Dwi'n credu bod fi'n gallu gesio, yn esbonio yn sydyn. Ti'n siŵr? Ti'n misio rhoi go arni? Cario coed? Dylunio. Dylunio coed. Addurno, sori, dwi wedi cael yn wrong. Ie, addurno coedolig. A ie, mae'r enillwyr wedi cael ei... Newydd gael ei gyhoeddi fan hyn wan tra oeddwn ni'n siarad. A pwy sydd wedi ceithio Robert? Sir Benfro, eitha hi? Benfro, ie. Lle mae Maldwyn? Lle mae Maldwyn, dwi'n clywed chi'n gofyn? Da iawn sy'n Benfro. A da iawn ti ar dy waith gwych, Anna. A pob lwc i bawb o ffemur ifanc. Diolch. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Llun, rhan o grŵp Sant Riso Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandriso Menai. Yn adran y Merlod Mynydd Cymraeg, Kitty Bodley y beirniau sy'n cadw drefn ar y dosbarth cyntaf ar y bolion, ac Owen Griffiths sy'n cadw cwmni i fi fan hyn. Mae wedi bod yn dosbarth rhaid gymleth i ddilyn, Owen. Ie, o'n i ddim yn siŵr am beth yn digwydd i ddechrau nag o'n i. Felly mi wylon ni'r dosbarth cyntaf yn y cylch a mi nath i ddewis 5 ar y brig a wedyn dath yr ail dosbarth mewn wedyn ac eto nath i ddewis 5 arall a ni'n gweld nawr y 5 o'r 2 dosbarth wedi dod yn ôl i fewn yn erbyn ei gilydd, felly mae gen ni 10 o flaen Kitty Bodili ar hyn o bryd yn cysadlu fod yn enillydd yr ebol gwryw adran A. Ac i egluro, achos bod yna gymaint o anifeiliaid wedi gofrestru i gystadlu yma, mae'r stiwariaid wedi gweld bod yn haws i splitio'r hanneru'r dosbarth fel bod yna digon o le a bod pawb yn chwarae teg. So dyma'r 10 gorau wedyn yn y dosbarth yma. Ie, felly ni'n gweld weithiau pan mae'r dosbarthiadau yn fawr iawn, ni'n gweld y dosbarthiadau yn cael ei haneru mwyn rhoi tegwch i'r cyffyle yma i cael lle i'r rhedeg wrth gwrs, ond hefyd i sicrhau bod hi'n ddiogel yn y cylch hefyd, bod yna ddim gormod o cyffyle yn mynd o amgylch ar yr un pryd. Ond mae yna 10 yn y cylch o flaen Kitty y beirniad ar hyn o bryd. 10 ebol gwryw adran A. Dyma ni Julian Williams yn dangos Hope Taffryn ar rhan Mrs Joan Eggleton. Felly David Davies, brydfa Ceilan. Ond dwi'n meddwl mai ebol wedi brynu yw hwn. Bryn Rodin Gilert. Felly wedi fagu yn Ynys Môn wrth gwrs. Cwmhendi Byster y Tad a Crympwell Blue Bella y fan. Miss Lisa Basu Malen, Ascendens a Love Struck. A Rob, wrth gwrs, y gŵr yn arddangos. Dwi'n eitha licio'r y bobach yma. Dwi'n gyda asgwr yna. Ie, mae hynny'n wir. Dwi'n gweld yn gryf iawn tu ôl hefyd. Mae gyda fe chwarteri ôl cryf iawn. Mi nath hynny yn sicr sefyll allan pan ddath e mewn. Ashley Oldroyd. Danash Preitel. Y man Chaidilig Idris ag allan o Western Polly's Gem. Dwi'n siŵr pa liw bydd yr ebol yna. Ddim yn anhebyg i Palomino o bosib ar hyn o bryd, ond o bosib mae llwyd fydd yn y diwedd. Finley Sergeant Pepper. Yn cael ei jyst yn anodd i setlo. A dyma ni'r ola i arddangos ei hun yn unigol. Ie, Rocky View Welsh Soldier, eiddo Ryan Wilson a Gemma Morris. A dyna ni'r 10 wedi gwneud i sioe unigol. Felly y penderfyniad nesaf fydd gweld Kitty yn tynnu'r cyffyle yma fewn i'r rhestr yn yr ordor mae hi'n gweld dylun nhw fod. Adran a bryd mwyaf niferus cylch y defed sydd yma ar hyn o bryd a Enfys fel un sy'n ysgrifennyddus y gymdeithas ac yn cadw'r bryd yma. Pa mor bwysig yw ei gael llon cylch fel un o ddefed torddi? Mae'n bwysig iawn, yn wedig yn rhywle fel y ffair eaf. Mae'n wahanol i'r sioe haf, yn dywe, achos y cig yn ei hwylo amdano fan hyn. A mae fe'n hyfryd gweld gymaint o nhw yn y cylch, a bydd y torwens yn dod mewn wedyn ni ar ôl y tordis. A mae'r beirniad wedi dechrau sifo trwyddyn nhw, mae rhai wedi gadael y cylch, ond mae dal rhyw 15 o beiri, os nad mwy mewn yn y cylch o hyd. Y beirniad rhwng nhw yw Alun Richards, cwm Celynna 5%, a sa'n gwybod fel mae fe'n neud i fod yn onest, achos
Mae'r lle yn llawn yn dweud o ddefed torddi, a mae'n wledd i'r cyhoedd cael edrych a gweld sy'n beth. Odi, achos maen nhw'n smart hefyd. Chymod, o ran y bryd, mae dyn nhw nodweddion eitha unigryw, really. Y bole di a'r penol di, a wni mae'r torwens yn amlwg i'r gwrthwyneb, y bola gwyn a'r penol gwyn. Felly, mae fe'n symud rhai o amgylch. Fi ddim cweit yn siŵr beth sy'n digwydd, ond mae fe'n dechrau symud pobl ar ei lle. A mae eisiau iddo fe, achos mae fe wedi bod mewn tipyn o amser nawr, ond mae tipyn o job o'i flanau. Mae'n dechrau colli chwys nawr, chi'n gallu gweld wrtho fe. Ond un peth am Alun, wnaeth e gadw ni ar flaenau'n trad. Roedd ddim ni datgelu beth mae fe'n gwneud, ydy e? Na. Sa'n credu byddwn ni'n gwybod lot cyn y diwedd. Ond mae fe'n hen law, mae fe'n prynu a gwerthu oen, mae fe'n berniadu fan hyn o blaen, mae fe'n hen law ar y busnes berniadu, a fi'n credu bod nhw gyd mewn dwylo saff gyda Alun wrth y lliw heddi. A mae'n cael diwrnod llwyddiannus i hunan hefyd, achos y bore fe, oedd e mewn yn y cylch gyda heffer henffordd, ond oedd e ennill. Do, mae fe'n eitha hapus fi'n credu, felly mae'n cael dyrnod bus iawn. Ond, na un beth am Alun, mae'n gyfforddus yn y cylch. Mae e'n joio. Mae fe'n joio. A fi'n gwybod bod lot o beirio i flanau, fi'n gwybod bydd e'n joio dosbarth mor fawr, achos mae'n gallu cael ei ddanedd mewn iddo fe, a mae fe'n handlo nhw gyd yn drylo i'r chwarae teg iddo fe. Ond mae fe'n gyfarwydd â thrin a thrafod gymaint oen, yn dweud. Odi. Mae'n gwybod beth mae'n neud. Odi, a bydd e'n gwybod beth mae fe'n hwylo amdano hefyd. Bydd eisiau bod nhw, bod good cyfer arnyn nhw, ond bydd e ddim eisiau nhw'n rhydew chwaith. A drychwch o'r plant sydd o gwmpas y cylch. Mae yn gweud y cyfan bod nhw'n fryd trawiadol a dyniadol i blant. Ac chi'n gweld y plant yn cael ei denu atyn nhw nawr yn ei gwylio nhw. Mae pawb, yn wedig os ydych chi'n mynd mewn i siowan i ddechrau, mae pawb eisiau rhywbeth bach yn wahanol, rhywbeth sy'n denu'r llygad, ac yn sicr mae'r bryd hyn yn neud hynny. Maen nhw ddelfrydol ar gyfer plant hefyd, achos maen nhw'n dyn nhw ddim rhy fawr, ond mae natur neis i'r defed hefyd. A rhywbeth sy'n wastad yn cael fi gyda'r torwen a'r torddi. Nawr, pan ti'n meddwl amdano'r torddi nawr sydd yn y cylch, ti'n meddwl amdano ddi. Ond na, y tor yw'r bol yn dweud, y bol sy'n ddi. A wrth pan ni'n gweld y torwen nes mlaen, bola gwyn, ond dafod ddi. Mae pobl yn drysu, ydyn. Ond na, maen nhw'n drwiadol iawn. Mae fe'n symud mwy ar ei lle nawr. Fi'n credu bod yn trio hwylo i 6 neu 8 ucha fe, fi'n credu. Iawn, wel, digon o waith o flaen y beirniad eto, fe gawn ni hoi o gylch y defed, ac gawn ni nôl i weld pwy fydd yn fuddigol yn nosbarth y defed torddi. Wel, mae'r cystadlu'n parhau ynghylch y gwartheg a wy'n cael cwmni gwyneb newydd fan hyn yn cwt sylwebu fel petai Elliw Roberts o Llantrisant, Sir Fôn. Siwr wyt ti, Elliw fach? Dwi'n iawn, diolch, jyst bach yn oer. Mae'n ffres heddi, mae'n ffres, ond mae'n neis bod nôl ma'n Llanelwe. Dwi wedi bod ar goll ers peidio cael mynd i sioia, ond mae'n teimlo braf bod yn ôl wan ers mis neu 2 yn mynd i bob man. Achos 2 flynedd yn ôl o ti yma gyda fi'n gwmni ddwytha. Pwy feddyliau yn dyfe? Y bydde yna 2 flynedd cyn bod ni'n ôl ma to? Ddim di meddwl bod bob dim di stopio dros nos, so mae'n braf bod yn ôl wan. A wedi cael cwbl o fisoedd prysur iawn yn ddiweddar yn siowan ac yn dangos? Do, dwi wedi bod yn un peth ar ôl llall, a dwi wedi dechrau hefo moch, hefo cystadleuaeth efo Young Farmers, so mae gen fi heina i ddangos fory, so mae'n un peth ar ôl llall, ond braf bod yn ôl. Ffair ea prysur i ti, Elliw fach? Yndi. Ond ti'n mwynhau? Ynddo, na'i'n cwyno. Na, ddim eisiau cwyno, na goes. A der i ni edrych ar y dosbarth bach yma nawr, beth yw'r dosbarth yma te'n union, Elliw? Beth sydd dan i fan hyn? Dosbarth o heffrod sydd wedi cael ei tad gwahanol i Llun neu blws, so mae gynnon ni galwe a longhorn, so jyst rhywbeth sy allan i'r bocs mewn ffordd bach gwahanol. Felly'r brydiau cynhenid yna wedyn, a mae yna 2 heffer yma yn does? Y 2 wedi dod o'r Alban, dwi'n meddwl, sydd dan i'r 2 ddi. Ie, dwi'n siŵr, maen nhw'n rhywbeth smart amdano, maen nhw'n edrych wahanol oedd y clustia mawr, maen nhw'n gwybod sydd wedi dangos hynna, a mae gynnon nhw flew neis. Maen nhw'n wartheg smart a fyned i gweud celwydd fyna wrth y tia a'r bobl adre. Ola Nidloes mae'r un gyntaf ma'n dod, mae'n ddrwg da fi. Stephen O'Kane yn dangos ar ran Mike Rowlands wrth gwrs, ond y golwau cross y fe. Ie, dwi'n siŵr, dwi'n gwybod beth di'r fam, ond tad galwe, so maen nhw wedi bod yn dipyn o sioia, di wneud yn dda yn y dosbarthiadau negatif mewn ffordd. Yr heffer wedyn yn y canol, Elliw, mae hon yn dod o Sussex, daw hon. Yndi, mae honna allan o fywch
Belgian Blue a tad galwes, so mae hwnna bach fwy o siap iddi gymharu ar yr un sy'n o Stephen, ond ddwy allan o'r un bryd. A heffer wedyn ar y ped, mae hon yn dod o Sir Fynwy, a yr hirgorn, dwi'n meddwl, sydd dan i fan hyn yn dyfe fel tad. Ie, mae'n heffer da am ei bryd, ond mae'n mae gen i lot o hyd iddi, efo'n rhywbeth, ydych chi'n mynd gweld fel arfer, ond mae'n hyd go dda iddi cymharu ar ddwy arall. Ac yn pwyso tipyn mwy na'r ddwy iddi, mae'n 628 kilo. Yndi, ond ddim yn edrach fatha bod hi'n pwyso hynna, ond... Dwi ddim to, mae'n pwyso arbennig o ddaw ar y teg, mae'n glamp o heffer, mae tipyn o hyd na mwyn un, does? Oes. Lwy ti'n gweld hon yn mynd tellyw, yr un yn y canol falle fe hwnna? Wel, ia, mae wedi bod yn y sioia, tair sioe dwi wedi bod yn, a wedi cael yn ychal, so swn i'n feddwl, ond wedi dweud, mae'r un mae Stephen hefo, mae honna wedi bod yn ychal hefyd. Mae Mike Rowlands, be wrth gwrs yw perchenog yr effer yna, mae wedi cael ffair ei lwyddiannus eddi'n barod o na, titha reit, mae nhw wedi tynnu hon o Sussex fewn. Jason a Sarah Wirham, Cheeky Pims dwi enw hon. Ie, mae yna rhywbeth amdani, mae'n edrach bach fwy, mae ella bod ddim y mwyaf, ond mae'n just neis, mae'n sweet. Mae'n gywir iawn yn dwi. A mae'n gyd yn cerad yn dda hefyd, yn cario y pwysau, dyna sy'n bwysig. Pam da ni'n dod i adag yma a meddwl, o ia, mynd i cael ei ladd yn nhw'n diwal, so diolch watch am cerad. Ond efo heffro, da chi efo'r opsiwn o gadw nhw dydach. Yn union, dyna'r peth. Yn union, mwynhau'n bwynt da i'w wneud. Ac dyna ni felly, y garden goch wedi mynd i Jason a Sarah Wirham o Sussex. Cheeky Pims wedi mynd â hi. Ac wrtha i ar Cheeky Girl o Llandrysant. A dod i bethau fyna. Diolch i ti Elliw am y tro. Diolch. Cyfle rwan i ni werthfawrogi'r gwaith llaw bendigedig sydd yma ni ar Llwyd Morgannwg. Ffion Gwyn wedi bod yn beirniadu yn athro yn Coleg Meiron Dwyfor, yn celf wedi dy faes di, ac yn ôl y wen ar dy wyneb di, ti wedi cadw blesio gan yr holl gynnyrch amrywiol sydd yma, gan ddechrau efo'r cardiodolig na. Ie, mae wedi bod yn fraint cael bod o lawr, mae gweld yr amrywiaeth i ddweud y gwir, ffantastig. Ie, cardiodolig fan hyn, hwn wedi cael cynta, a wedyn yr eitem yna wedi cael air. Eitemau 3 dimension o'n nhw, a wedyn ar sail fatha yr nadolig llawen, nadolig o golygfa Cymreigedd iawn o'n i'n meddwl fanna, gyda y ledyn cael paned o def o'r ddraig wrth y... Catherine Hughes o Bywys sydd yn fuddigol y fanna, a wedyn Simon Meredydd o Fynwy yn yr ail safle. Mae hwnna'n ddiddorol, fel bocs bach. Mae'n fendigedig dydy, mae'r gwaith celf yn dlws iawn, yn mewn nadoligaidd, rhoi naws hyfryd. Dwi'n meddwl dyfrlliw a inc wedyn, ti'n meddwl, a gwash dwi'n meddwl yn yr top fan hyn. A syniad da ar gyfer carden sy'n gallu cael ei gwasgu fflat a'i gyflwyno fel la, mae'n hyfryd. A Simon wedi gwneud dipyn o gamp yn y ffair yma. Anhygol, yr un cysadleuwyr oedd wedi gwneud y garden a eitemau 3 dimension, cyfres ohono nhw yn ystod cyfnod mae'r eitemau werth i gweld, mae dreigiau hefo fo, mae gyda fe garw mawr, strwythyr fatha cerflunwaith wedi cael ei wneud allan o weiren a papur tissue, papur mashed. Mae themau enfys dyma ni, da ni'n edrych ar y gwaith fan hyn efo'r dreigiau yma. Mae hwnna'n fendigedig enfys sydd yn addas iawn i'r cyfnod yma, a mae'n ddiddorol sydd mae pawb yn dehongli'r testyn, dydi? Yndi, yn sicr, yndi, mae'n amserol tu hwnt am hwnna, yn codi gwen ar gwynedd nhw, dwi'n meddwl, y dreigiau na'n hedfan, Llanelwedd, Caerdydd hwnna, a wedyn nesaf ato, mae gyda chi'r clustog gobaith wedi cael ei sgwennu, hwnna'n hyfryd, gwaith mor dda o ran gorffeniad yn hwn hefyd, hyfryd o eitem, o'n i'n meddwl. Mae gofyn i ti fod â gwybodaeth am bob math o gyfryngau gwahanol, achos mae popeth yma hyn, mae ffotograffiaeth yn blaen ni nesaf ar y bwrdd y fel yma. Does geia oedd y testyn ar gyfer y ffotograffer, dwi wrth y modd efo efo'r ddau yma, dydy gwir. Bendigedig yn dydyn, mae'n dehongliad diddorol fan hyn, o'n i'n gweld yr treloirder yn yr pli eira yn y blaen, yn hygol sut mae wedi dal hwnna, fel yn y foment, mae yna symudiad yna fo, a wedyn yr elfen o'r goeden yn edrych yn gadarn yn y cefndir, yn licio'r gwahaniaeth rhwng y bleindir a'r cefndir yna. Nid mor gadar rhai o'n nhw ar ôl y storm, da ni wedi cael chwaith yn rhaid. Ond y buddig Sian Davies yn fuddigol, a buddig sydd wedi ennill hwnna yn fanna, dwi'n licio hwnna fyd. Ie, mae hwnna'n hyfryd, y lloi yn yr gwertheg yn dod mewn i... Ydy, da ni'n gallu gweld hwnna fanna. Yn y geia, ynddi. Ew, dos na wyneba gwych.
A wedyn, da ni di gweld yr enfys, a wedyn y ceirw, mae yna sawl carw allan o fynd, oes? Oes, eto ymwyl gyfrwng. Mae gennych chi beintiadau yn yr adran yna, gwaith tegannau meddal wedi cael ei gweu a'i gwynio, a eto yr carw tri-dimensiwn na wedi cael ei wneud allan o weiran, a mae'n dipyn o gymeriad yn y symudiad eto. A Simon Meredith sy'n gyfrifol am hwnna eto? Yr un, ie. Ond mae'n ddifyr iawn gweld sut mae bobl yn dehongli thema a eto nifer eitem diddorol. Ydy, mae hwnna'n dod â gwen i wyneb rhywun dydy. Felly, da ni'n gwybod rhywfaint o hanes Simon Meredith o fynwy? Dwi ddim yn gwybod, ond swn licio cyfarfod ag Eda i gael gweld o'i llongyfarches. O'n i'n dall, mae rhywbeth mae wedi wneud yn y cyfnod clod i hwn. Ie, gobosib, wedi cymryd at, achos mae hyn yn wir am waith llaw Ffion yn ystod y cyfnod yma. Yndi, mae wedi rhoi cysur i lot o bobl, dwi'n meddwl, ond mae'n rhywbeth, ti'n gallu ymgolli'n o, ti'n gallu mwynhau, ti'n gallu switcho ffwrdd, fath i aneliad. Mae'n dod trwyddo, mae'n amlwg bod nhw wedi rhoi'r amser ychwanegol. Ac i gloi, mae gennym ni, wel dwi'n licio rhain, y clust lysa yma, felly par o glust lysa Nadoligau, dyna oedd y testyn. A gwaith cywrain, so wedi gweld gwaith gleinwaith gyda beads bach manwl, chymod, a sut maen nhw wedi plethu nhw gyd at ei gilydd. Mae gyda ti pwdyn Nadolig a gwyneb Sion Corn fanna. Mae wedi cael ei ddangos hefyd yn hyfryd ar y gwydr, yn meddwl, mae yn dal y golau lle. Ydy, mae nhw'n drofiadol iawn. Maws Nadoligau i bob peth. Hyfryd, ydy, mae werth dod yma i weld y gwaith. Ti wedi cael mwynhau i gweld y cyfan heddiw, dod yn siŵr. A gwyt ti wedi cael cardyn coch, Ffion? Dwi wedi cael unwaith ar beintiad blynyddoedd yn ôl, ond ie. A ti'n cofio'r wefr honno? Do, pan ydych chi'n dod mewn am y tro cyntaf a gweld fflach o goch, mae'n ffantastig o brofiad. Diolch i ti am y sgwrs ac am yn harwain i hefyd. Ie, y cardyn coch, mae'n ddewch draw os gael chi gyfle. Mae yna waith bendigedig yma, ond da ni'n gadael ni a Clwyd Morgannwg rwan ac yn mynd draw at y gethfa. Dyma ni yn dosbarth yr ebolion yn yr adran a Kitty Bodley yn cyflwyno'r wobr gyntaf i Ashley Oldroyd gyda Danash Reitel. Yn yr ail safle, Rocky View Welsh Soldier gyda Mr Ryan Wilson a Miss Gemma Morris. Ac yn drydydd, Allen Dunn's Love Struck, yn bechnogaeth Miss Lisa Baswm Allen. 855, Ryan Wilson and Miss Gemma Morris with Rocky View Welsh Soldier. And in third, we have 836. Dyma ni yr enillydd yn y dosbarth yma. Yn yr adran a Danash Reitel. Dyma ni enillydd y dosbarth i'r ebolion Ashley. A nice win there. Thank you very much. Really pleased. It was a great class as well, because it was a bit exciting for us to watch. We couldn't quite know what was happening. I know, yeah. Well, I originally pulled in fifth, so I was totally in shock to be pulled up to top. I can't believe it. He moved very well, fair play. Thank you very much. And Dan's here somewhere, is he? Yeah. Doing the donkey work? I think he's gone to the toilet because he's not up there with his coat. Oh, well, good luck. Thank you. Conghyfychiad mawr i Danash Reitel gan berchnogaeth Ashley Oldroyd a Dan Williamson yn ennill y dosbarth i ebolion yn yr adran A yn Merlon Mynydd Cymreig. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Llun rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Nôl yma ynghylch y defed yn adran a dosbarth mwyaf niferus y ffair, sef bryd torddi. Nawr Enfys, fyddech chi o'n i off gyda rhyw 220 o beiri, ni nôl i 10 nawr. Odyn, mae fe wedi tocio nawr, mae dy fe rhestr fer, a mae fe mynd trwyddyn nhw nawr am y tro la byddwn ni'n meddwl. Mae fe wedi llunio rhestr fer o ryw 8 neu 9, a mae fe jyst yn mynd trwyddyn nhw nawr i wneud yn siŵr bod popeth fel dyle fe fod. Dosbarth mwyaf niferus, a byddwn ni'n meddwl hefyd, dosbarth mwyaf caled fe. O, yn bendant, mae di hala tipyn bach o amser, ond mae fe eisiau bod yn deg gyda pob arddangoswr, a i fod yn deg i Alun, mae fe wedi mynd trwyddyn nhw gyd yr un mor drylwyr a'i gilydd. Ar hyn o bryd, fel ma'n sefyll nawr, Ioan Jones, Bro Mebyd, Sir Gar sydd yn y safle cyntaf, fe di ennill prif bencampwriaeth y sioe yma yn y gorffennol. Ac yn ail, Kevin Davies, Llun Fedw. Nawr mae hwn yn arddangos bob blwyddyn. Mae fe'n symud pethau ar ei lle nawr, to. Be sy'n digwydd? Mae Alun yn licio roi ychydig bach o ddrama mewn i'r peth yn diwedd. Sy'n gwell? Na, ond mae fe... Kevin Davies, Llun Fedw, yn gyntaf ar hyn o bryd. Kevin yn aelod ar sawl blwyddyn nawr o'r gymdeithas ac yn dangos wy'n torddi fan hyn yn y ffair ers blynydde mowr. Mae fe'n hen lawer ar ddangos, a wy'n credu bod e wedi wneud i benderfyniad. Kevin yn ennill y dosbarth. Chwarae teg i Kevin. Mae dy fe ddiadell bach cryf yna yn Llanybydder, a mae'n neis gweld aelod ffyddlon yn ennill y dosbarth, a wedyn ni Price Jones yn ail. O Rhandirmwyn? Ie, o Rhandirmwyn, a wedyn ni Ioan Jones o Ardal Deilo wedyn ni yn drydydd. Wel, oedd Kevin yn ail llynedd, a nawr ennill llynedd. Chwarae teg i Kevin. Mae bob blwyddyn yn dod yma i'r ddangos, a mae ennill carden goch. Fi'n siŵr byddai'n hapus iawn i siarad â fi, Kev. Llawn gwyrchiadau ti boi. Sut ti'n teimlo? Shei. Ie, na, so ti'n shei, dim yn gwbl. Wel, chyfft fe, twyd. O ti'n ail llynedd? Ail llynedd, fyrw un step lan lyn nawr fe. Ie, chyfft yw'r gair fe. Be mae'n meddwl i ti? Meddwl lot, twyd, 5 yn y clas yn un, so i dod rwle yn y lein un o fe'n wych, ond ennill yn ffantastig, e. A mae'r bryd yma'n agos iawn at y galon di hefyd. Ori, rhywbeth special am ti'r ein fe, twyd, wedi dechrau nhw blynyddoedd yn ôl, just rhywbeth i fi o'n o fod, brwd iawn. Llawn gwrchiadau mowr iawn ti, Kev. Ti'n heiddi fe? O'n i moyn gweld y camera, fe. Diolch yn fawr i ti. A dyma ni wedyn, y beirniad pwysig sydd wedi cael gwaith caled iawn fan hyn yn y cylch, fydden ni'n dweud, Alun. Sut o ti'n dechrau beirniad i'r ein? Oedd hwnna'n glas anhygoel iawn. Dwi wedi gwneud tipyn o feirniadu, a chwarae teg, oedd hwnna'n glas gyda'r goreion. A hwnna'n dweud mowr i feddwl faint i ti wedi beirniadu dros y blynydde? Tymor bach, wedi. Na, o ti jyst yn dal dyligad ar y pethau oedd yn handlo, peiri ore, ar South Key gore. Oedd ambell i bar neis iawn yna, oedd un tymor bach mwy o frostyr a dall ar ni. A beth oedd mor erbennig am rai Kev? O'n nhw'n bar. Oedd y 2 bar gynta, wel y 3 really, oedd ddim llawer yn di, ond o'n nhw jyst yn gytun dy gili y 2 bar yn handlo'n bert y gilydd. Wel, llonggwrchiadau, Alun. A hefyd, llonggwrchiadau yn ennill dosbarth yr Heffros Henffordd hefyd. Ti wedi cael sioe dda? Diolch yn fawr, Arw. Bleser, mae wedi bod bleserus iawn. Da iawn, Alun. Diolch. Wastad yn gyfnogol i'r ffair. Llonggwrchiadau? Mae'n neis gweld y ffair yn nôl ar ei thrad ac yn rhedeg o llwyddiannus a gymryd o ddynon y cystadlu. Ydy glei, cytuno i'r carn. Diolch, Alun. Diolch. Croeso nôl ato ni i'r dosbarth yma i Heffrod sydd wedi i magu adref. Chris Penny y beirniad sydd wedi cael diwrnod hynod o brysur fan hyn ynghylch y gwartheg sydd wrthi o hyd. A mae Elliw Roberts wedi aros da fi'n gwmni i weld penllanw'r cystadlu ac mae'r dosbarth yma wedi bod yn un da iawn. Mae'r safon wedi bod yn arbennig o uchel. Yndi, ei feddwl bod pob di magu nhw adra, mae hynna'n safon mor uchel mewn dosbarth o 8. Mae o'n dangos bod y job yn gallu cael ei wneud o gychwyn i diwedd ben eich hunan, a bod chi'n gorfod mynd allan a gwario. A gwario arian mawr. A beth eisiau potensial bob amser. Bob amser. Mae'n bosib i wneud o scratch. Oes. Felly,
pwy sydd â ni yn y safle cynta ar hyn o bryd te? Dwi'n siŵr bod y heffar yma wedi dod lawr o'r Alban os dwi'n iawn, a wedyn Dam Tecwyn. She's Glam yw enw hon o Wigtownshire. A wedyn Tecwyn yn ail efo'i heffar o. Y ddwy heffar yn edrych yn debyg iawn, ond eto yn wahanol, ond yn yr un teip, so maen nhw'n debyg i'w gilydd. Ac unwaith eto, mae'r beirniad wedi dewis yr un math o heffer yn dod, bod yr un teip o heffer. Yndi. Mae'n dangos bod beth ydy deipo, mae'r ddwy yn edrych digon tebyg i'w gilydd. Heffer Tecwyn, cofio, yn un sweet iawn, fel i chi'n gweud. Mae'n rhoi pen fel a clustia. Oes. A mae'n mwynhau i weld yn y cylch yn dwi. A honna o ti wedi ffansio pan ddoth i fewn, ond na, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud i benderfyniad ac am sticio efo'i benderfyniad, ydy wir. Yr heffer o'r Alban, maen nhw'n cael ffair lwyddiannus effyw. Yndyn. Mae trip nhw wedi gwneud digon o'r set yn mynd yn ôl fyny. Rydw, ti'n iawn, a dyna ni felly. Llonggorchiadau mowr iawn i Dam She's Glam o iddo'r teulu Fans o Wigtownshire. Wedi mynd â hi yn y dosbarth yma i heffrod wedi i magu adre, sy'n gwneud y llwyddiant gymaint â hynna'n fwy meli, sef os nac o'n i bai. Wel, Elliw, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Braf dy weld ti ma nôl yn Llanelwedd. Yndi, braf bod yma. A pob hwyl efo cystadlu'r foch. Diolch. Diolch, Elliw. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
croeso cynnes iawn yn ôl i chi I faes prysur a braf iawn fyd-eang. Mae'r crwydro yma'n parhau ar S4C hefyd tan 4 o'r gloch. Da ni'n darlledu yn fyw yn neuadd Clwyd Morgannwg dwi ar hyn o bryd. Ac yn y fan hyn mae'r creffta cartre I gyd yn coginio a'r cynnyrch y gwaith llaw. Mae yna waith bendigedig yma. Ac yn y man mi fyddai'n sgwrsio efo un o'r beirniad Ann Morgan Tregaron. Mae hi wedi bod yn beirniadu dosbarthiadau sefydliad y merched a Merched y Wawr. Mae wedi bod yn beirniadu I cacena nhw, felly gawn ni wybod pwy ydy brenin nesau'r cacenau ymhlith aelodau Merched y Wawr a sefydliad y merched yn y man. Felly ddewch yn ôl ato ni'n ymwneud. Ond rwan mae rhaid I ni frysio draw I gylch y ceffyla. Yn adran y merlod mynydd Cymreig yn dod I diweddglo y gystadlu a'r beirniadu efo'r ebolesu, Owen. Ie, dyma ail dosbarth yr ebolesu. Ni wedi gweld y 5 o'r dosbarth cyntaf yn dychwelyd I gysadlu yn erbyn y 5 gorau o'r dosbarth diwetha. Felly mae gyda ni 10 eboles yn y cylch ar hyn o bryd yn cysadlu I fod yn enillydd ebolesu adran A. A diolch yn mynd I bod yn hawdd I feirniadu rhain chwaith I fod yn onest. Mae yna ambell un rhaid da yn y dosbarth yma. Ie, dwi'n cytuno gyda ti fyna, David. Mae sawl un o'r ebolesu yma yn deilwng o'r wafr gyntaf byddwn ni'n dweud. Sawl un wedi denu sylw, ond wrth gwrs diwrnod Kitty Bodley yw I, brydfa Glebdale, ei phenderfyniad hi yw I, ond byddwn ni'n dweud fydd yr enillydd a pen llinyn da. Dyna yw'r patrwm mae wedi bod yn dilyn yn ystod y dydd. A mi fydd yn geffyl fydd yn medru symud o'r ysgwydd. Ceffyl sy'n medru symud ymlaen. Wel, dyma ni y brydfa idyllic Mark a Liz Kilby. A dyma ni idyllic Lovestruck. Wrth yma march Spring Glen Dragoon allan o Kilnstown Loveday. Ie, mae gyda brydfa idyllic 2 eboles yn y dosbarth yma. Neu 2 eboles maen nhw wedi magu wrth gwrs. Ringside Shantae You Stay. Spring Bron Capricorn allan o'r Western Liberty. Wel, mae yna un yn cymryd bach o hoi. Felly, Mary Richards, 30 myfanwy, y tad o'r iseldiroedd Centennial Ramos ar fam Zonowaid Diamond Jubilee. Sam Mosley yn arddangos ar ran Patricia Gibbons, Islyn Shanti, y tad Nantywyll Llenor ar fam Islyn Purdy. Wel, dim yn hapus iawn, mae yna rhywbeth yn setio yn fan ei. Un arall a gwaed Islyn. Islyn Lodes, Thistledown Iceman allan ar gaseg Islyn Pandora. Mae'n echnogaeth Miss Jenna Dart. Rocky View Welsh Doll. Ie, yr eboles yma wedi cael llwyddiant yn barod eleni. Gemma Morris yn arddangos. Dwi'n meddwl bod ei chwar hi yn y dosbarth yma hefyd gyda eboles Palomino. Mr Mark Kilby yn arddangos idyllic Pearl Rose, y tad Hope Maddock a'r fam idyllic Perdita. Ond wedi cael ei gwerthu i deiliatrol brydfa Danaway.
Wel, dyna'r 10 wedi wneud arddangosfa ychwanegol i'r beirniad Kitty Bodley ac sgwni pwy fydd yn mynd ar rhiban goch fan hyn yn y dosbarthu ebolesu yn yr adran A. Da ni'n gadael y merlod am ychydig bach rwan i ganolbwyntio ar gacena sefydliad y merched a Merched y Wawr a'n Morgan sef o fi. Dyma'r lady sy'n gyfrifol bod pobl Tregaron cystal cooks yn de. Mae wedi bod yn dysgu yn ysgol uwchradd Tregaron gwyddo'r tŷ am rhyw 7 blynedd ar hugain. A wedi bod yn beirniadu heddiw yma. Cystadleuaeth Merched y Wawr sy'n gynnon ni o'n blaenau ni fan hyn. Be oedd y dasg yn y cystadleuaeth yma? Wel, dim ond 2 gystadleuaeth o'n i'n nghlwm yma heddi, fel chi'n gweud, Merched y Wawr a sefydliad y merched. A cystadleuaeth Merched y Wawr oedd i greu cacen fydde'n addas i rhoi fel anreg i gymydog. Felly oedd hi'n hollol ben agored a allan nhw'n wneud beth bynnag o'n nhw eisiau. Felly, hon fan hyn yn y fasged, mae hon yn drawiadol iawn sydd wedi dod i'r brig. Os byse cymydog yn dod â hon i fi, bydden ni'n bles iawn. Sa'n nhw'n cael dod nôl fory, bysan? Bendant. Bydden ni'n meddwl, chymod, os ydych chi'n mynd i roi unrhyw fwyd fel anreg i rywun, mae rhaid bod e'n edrych yn weladwy'n ddeniadol iawn, yn does e? A Nen Davies, cangen Bro Tryweryn sy'n gyfrifol am y gwaith hyfryd yna. Mae wedi gwneud job arbennig. A da chi hefyd wedi blasu pob cacen do hon yn ail fan hyn, mae gan Richards cangen y Felin Heli. Felly, beth oedd mor dda am y gacen ffrwytha yma te? Wel, agor y bocs. Pan nes i agor y bocs... Be oedd o? Brandy? Waw! Oedd yr arogl yn anhygoel. Oedd hi'n arbennig o dda. A oedd ansawdd y gacen wedi cael ei choginio'n berffaith, wedi rhoi just digon o alcohol yn diddi. Oedd yr arogl bendigedig ma'n dod allan o henni. Oedd hi'n arbennig iawn. Ac yn agos iawn i'r brig. Oedd hi'n anodd iawn cymharu'r ddwy, achos oedd hon mor wel, wedi cael ei addurno mor gywrain, yn tyfu. Ie. Ond y blas yn bwysig yn y pen draw, ynddo? Wel, os ydych chi'n rhoi rhywbeth fel anreg, fi'n credu bod golwg y peth yn o bwysig. Wel, mae hon hefyd yn drawiadol. Cacen marzipan fan hyn, cwmpen cnau, menyn a speis gan Catrin Lewis o'r Bala. Oedd hi'n ddiddorol iawn. Oedd hi'n rhywbeth tebyg i Llun. Rhyn math o beth, o'ch chi'n torri ddiad yr marzipan yn y canol, ond o'ch chi yn clywed blas y pwmpen. Oeddech chi? Oedd e'n wahanol, oedd e'n helpu gadw'r gacen yn llaeth hefyd. Beth o'n mynd i droi rwan at y cacena sefydliad y merched, a'r gystadleuaeth iddyn nhw oedd? O'n i'n meddwl bod eich gystadleuaeth nhw'n ddifyr iawn, a llongyfarchiadau iddyn nhw am ddod lan ar syniad. Creu cacen adolyg o unrhyw wlad arall. A dyma ni'r un ddoth i'r brig a'r seren ar y brig yma gan Linda Probert o Bowys. Cacen o... O Scandinavia oedd hon. Oedd hi'n syml, a oedd hi fel rhyw fath o bisgoti. Dim fflwr yn diddi, dim ond almonau mal, beth arall, cnau almonau mal, siwgr eisyn a gwynwy. Ac os gael gywiro fi'n Angela Lloyd Gwent, oedd yn gyfrifol am hwnna Scandinavia, wedyn yn ail fan hyn, y cacen Delith Jenkins Ceredigion. Oedd hon. Oedd hi'n arbennig. Mae'n edrych mor syml. Mae hon wedi dod o Sri Lanka. Pa blas oedd hi hon te? Oedd lot o spices yn diddi, a lot o ffrwythau. Lot o gnau, o detis, pethau fel yna, chi'n gwybod, ffigys, pethau tebyg yna, a'r cwrens arferol. A wedyn oedd gyda chi marzipan yn gorchuddio'r cyfan. A wedi cael ei wneud, yn lle defnyddio blawd, wedi cael ei wneud gyda semolina, so oedd hi'n llaeth iawn. A wedyn yn drydydd fan hyn, Linda Probert Powys, cacen o'r Caribi, O'r Caribi, Creole cake oedd hon. Hon yn dywyll, ac yn lliwgar o ran, oedd lot o gles ar y top, ar y wyneb, a oedd lot o gnau arnyddi, a lot o spices, so oedd chi lliw a blas y Caribi yn dod allan. A lot o syniadau gwahanol, achos adeg yn Nadolig, mae rhywun tueddu wneud rhywun gacen am hwn i'n dydi? Yna pam o'n i'n gweld y gystadleuaeth yn un mor ddiddorol, chi'n bod. Neis. Da chi wedi cael blas yn llythrenol felly?
blast o. A da chi'n edrych yn feirniad nadoligaidd iawn hefyd, Dan. Da chi di mwynhau cael bod nôl ym maes y ffair eia? O, mae mor hyfryd bod nôl, achos mae wedi bod yn amser hir, yn dweud. Amser rhyfedd iawn. Do. A mae yna lot o goginio wedi digwydd yn yr amser yna hefyd. Yna beth o'n i'n meddwl... Digon amser i ymarfer. Rhyw ddeioni wedi dod allan. Digon gwir. O'r holl amser oedd gyda pobl adre. Hollol. Diolch i chi am y sgwrs a diddorol dros ben a llongyfarchiadau i bawb yn sydd wedi bod wrthi. Diolch o galon i chi. Da ni'n dychwelyd rwan i gylch y ceffylau i barhau'r gystadleuaeth yna. Ar y dosbarth i'r ebolesu yn yr adran a dyn ni'n nesau at ddiweddglo y cystadlu fan hyn, ac Owen Griffiths sy'n cadw cwmni i fi. Mae Kitty Bodley wedi bod yn brysur yn trio roi drefn ar y dosbarth yma, a pwy sy'n gyda ni ar y brig ar hyn o bryd? Wel, yn arddangos mae gyda ni Eli Owens ar ran brydfa Llun. A Llun Blodeuwedd yw'r boles yma sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl bod Kitty wedi gwneud i phenderfyniad. Mae hi'n siarad gyda'r stiwardied, mynoddwyr wrth gwrs, a maen nhw'n mynd ar rhiban coch i Llun Blodeuwedd. Chwarae teg, wedi wedi arddangos ei hun yn arbennig o dda yn y dosbarth yma, pob chwarae teg. Di symud trwy gydol y dosbarth, ac dwi'n falch iawn eu bod nhw wedi gwobrwyo'r eboles yma gyda'r rhiban goch yn y dosbarth i ebolesu yn adran y Merlon Mynydd Cymreig. Ellie, that was quite a long affair. Yes, it was very enjoyable though. Philly moved lovely, to be fair. Yeah, she's like a little toy on the end of the road, to be honest with you. And showing this on behalf of Ioan and Dora. Yes, yeah, quite a privilege. So they've got younger legs in, have they, to do the job? Yeah, I think probably there was no one else. Oh, well, you did a fantastic job. Pob luck yn y pencampwriaeth. Good luck in the championship. Thank you very much. Diolch yn fawr. Thank you. Wel, Llun Blodeuwedd yn dathlu fan hyn yn y dosbarth i'r ebolesu. Yn adran y Merlon Mynydd Cymreig, y berchnogaeth Ioan Evans a Dora Jones-Evans o draws fynydd, ac Eli Owen wrth gwrs wedi gwneud job arbennig yn arddangos hi heddiw. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Yn gynharach heddiw fe dderbyniodd deulu y diweddar Richard Tudor gymrodoriaeth Caras, y cyngor i wobrwyo cymdeithasau amaethyddol brenhinol, gan gydnabod cyfraniad a llwyddiannau Richard gydol I oes ar fferm Llysyn. A mi roedd teulu Richard yno I dderbyn y wobr. A heb amheuaeth mi fysa Richard wedi bod wrth I fodd yma yn gweld y ffair ea eleni ac wrth I fodd hefyd yn gweld y gwartheg. Wel, dyma ni felly yn troi'n sylw erbyn hyn ynghylch y gwartheg at y bystych. Mae'r heffrod wedi darfod am heddi ta beth, a wy'n cael cwmni da nawr i'n tywys ni drwy'r brydiau amrywiol yn y dosbarthiadau nesaf yma, sef Alaw James o Landysil. Pnawn da, Alaw, siwr wyt ti? Pnawn da I chi hefyd, a fi'n gwydioch. Neis I gael dy gwmni di, Mac. Yn lys gen Hades, wy'n clywed wedi cael swydd newydd ar y gwartheg Dion. Ydw. Wedi bod yn fysi eleni nawr yn trial ysbysebu'r bryd, ie. A faint o wartheg Dion sydd â chi adre? Mae 10 fuwch brydod yn un nawr, a ie, mae digon o waith wrth yno. Y brydiau cynhenid yn agos at y galon, di fan i'n amlwg. Odyn. A sôn am brydiau cynhenid, y gwartheg Henffordd, y bystych, yr eidonau Henffordd sydd â ni fan hyn nawr, a mae yna 4 eidon, wel, arbennig yma. Beth yw dy farn di ar yr eidonau yma ti, ar y bystych yma, Alaw? Os mae siap neis yn nhw gyd. Ac ni'n gweld y 4 yn ei llawn o goniant fyna nawr. A braf gweld gymaint ohonyn nhw yn y dosbarth yma, ynddo fe? Os. A dyna ni'r beirniad fan hyn nawr, Trevor Llun o Swydd Lincoln. Yn ddyn profiadol iawn yn y maes, yn cadw 60 o wartheg signo hunan, Limousin, Croes a gwartheg Croes Glas Prydeinig. Mae hefyd yn cadw defed, ond yn ddyn profiadol yn y maes, yn chwilio am anifel llawn cig yma fe, achos dyna gofynion y ffair eaf, wrth gwrs, ynddo fe, ni'n chwilio am anifeiliaid a digon o gig. Beth wyt ti'n feddwl am y bryd ma te, Alaw, y gwartheg Henffordd? Wel, maen nhw tebyg iawn i'r gwartheg Dion o ran y siap, rili. Maen nhw'n lloi neis dyn nhw fyd, magu lloi dda, Digon o lath dyn nhw? Os. Ac yn dawel hefyd yn dyn nhw, fel gwartheg Dion rhan amla. Yr un. A rhaid ni'n gallu gweithio gwyllto fel popeth. Ac ni'n gweld Trevor Llun nawr yn mynd trwyddi yn chwilio am y cig yn y llefydd cywir. Mae'r gwartheg Henffordd ma'n yn fryd sy'n tyfu mewn poblogrwydd nawr, ydw fel mwy a mwy o bobl yn troi at y bryd. Odyn, yr un. Wy'n clywed bod ambell un croes efo chi adre, os e? Os mae Frisian Cross Hereford i gael dar frawd, a lloi neis da honna fyd, wedi croesi da gwartheg Dion wedyn. Mae'n gweithio dda? Odyn, yr un. A siwr o fod lawr fyna'n Llandysil, digon o borfa dan nhw trwy'r flwyddyn. Os. Felly, beth yw dy swydd di nawr yn ystod y flwyddyn nesaf yma fel llys Hades ar y gwartheg Dion, Alaw? Wel, I fi'n trial hysbysebu'r bryd gwmynt I fi ellid, mynd a cyfnogi nhw yn y sioeau lleol ar arwerthiannau a ar yr cyfryngau cymdeithasol I gyd. Ond I chi hefyd yn dangos tipyn, wyt ti'n mynd ar gwartheg i'r sioeau lleol ag ati wyt? Ydw. Ni wedi bod sioan yn Hwlffordd fel Lenni, mae da ni buwch a llw ar y stondin yr gwartheg Dion. Mae'n fraint I fod yma, rili. Mae'n neis cael bod nôl ma'n dwi unwaith eto a gweld y sioeau ma'n dychwelyd. Mae'n mor bwysig yn dweud diwydiant, ac I ni fel ffermwyr. Mae fe'n hwb I bawb, rili. Pawb yn cael dod I siarad o'i gilydd a gweld beth sy'n digwydd ran y byd ffarmo, efe? Ie, yn union. A wedi cael llwyddiant eleni mewn ambell I sioe, neu? Di ni ddim wedi cael cyfle I siwon Lenni, ond wi wedi bod yn helpu yn jydgio yn un o'r arwerthiannau. Da iawn. Blwyddyn nesaf amdani? Ie, gobeithio. Y sioe fawr, falle? Gobeithio. Ti byth yn gwybod. Ond ni'n troi sylw nawr nôl at y bystych Henffordd, 4 ohonyn nhw.
yn y dosbarth yma o flaen y beirniad Trevor Llun o Swydd Lincoln. A mae e dal wrthi'n pwyso a mesur tipyn o waith o hyd efo fe i wneud yn y dosbarth yma cyn dewis y pencampwr. Felly, alaw am y tro, diolch yn fawr iawn i ti. A diolch i chi fyd. Wel, dwi'n dal â'r grwydr ac erbyn hyn dwi wedi cyrraedd yr adran garcas a dwi'n glyfeirian chydig bach achos mae'n adanteithion dir-i yma, llon lle Hamperi ac yn beirniadu'r Hamperi lenni, mae'n ddim pwysig iawn, yn gwybod y cyfan am werthu cynnyrch, Mr Gareth Roberts, da chi'n o lew? Dwi'n yn gwybod am y pwysig, mae'n de. Wel, da chi'n o bwysig. Be sgynna ni, 4 categori yn fama rwan y does, a wyt ti'n cochwyn efo siawrt o'r... Sef i ddeitha chi, charcuterie. Charcuterie, ia. Sori, hogyn di a ffarm ydw i byth, ysdi. A iawn, salamis o bob mathe sydd fama yn y categori yma. Chi gweud go ffansi fan hyn yn does? O, dyna beidio, bwydydd ffansi, starters go lew, de. Ie. A dyna chdi, pwy sydd wedi cael cynta, reis awn ni at yr ail categori yma yn fama. Cystadleua'r champ, Christmas dinner, ia, hampers, ia, i ni gyd. Heb y Turkey, actually. Sam Turkey, nag oes, o'n i'n sylwi na? Na, agwes. Ond eto, mae o, sbiad i ar y lleill yn y categori ar hyd y fama, sa'n rhyfedd bod o di ennill. Mae o'n sefyll allan o bell. Achos mae'n sefyll allan y syth bin. A mae'n awledd, dwi'n gyd i'n merffyd, swn i'n dewis gyntaf yna, de? Bwtyn cyn y brif gwrs. Wel, y bwtyn a'r gwyn yna ni. Hollol, popeth am rhywbeth i bawb. Oce, y trydydd categori lawr yn fama wan, dydy. Hamper y brecwast i hon? Hamper y brecwast ydy hon. Mae'n brecwast i brenin. Mae'n brecwast i brenin, a ti di deud y gair iawn, o ti di weld o syth yn erbyn y lleill. Ie. A dyna mae ddigon hawdd i rwy'n ddeud pwy sydd i ennill yn yma. Os na ti'r hamar sens yn edrach trwy ffenna siop. Ie, hollol. Dyna be fysa ti weld. Dychmygu ffenna siop, a mae'n tynnu'ch llygad chi a dych chi'n syth at hwnna. A mae'n gwerthu hun y syth ddim, dydy. Ond mae'n un lawr yn y gwylod ma fan hyn. Y categori mawr rwan, hamper o gig. Hamper o gig. A mae'n un amlwg yn y gwylod. Mae'n sefyll allan fetha. Wel, dyma fo eto, mae mor hawdd i'w ferniadu. Dim ond ti sbiad ar y lleill yn ei erbyn o. Sa hwnna mewn ffenna siop, mae'n gwerthu hun y syth bin yn dydy, ti'n bod? So ni'n prynu'r siop, so ni'n gweld hwnna. Wel, dyna beth sydd dda, pe wyt ti ar y stryd fawr a'n gweld ffenna siop, os wyt ti weld yn y ddau eiliad gyntaf, de, bod yn tynnu dy sylw di yn y ddau eiliad gyntaf me, mae di ennill yn dydy. Di'n hollol. Ac efo cynnyrch lleol, mae yna gymaint o bwysau wan ar siopan lleol, bobl yn cynnyrchu'r pethau gorau o safon yng Nghymru. Mae eisiau gwerthu ond oes, a mae hwnna yn gwerthu hynna. Mae'n gwerthu hun, mwyn ti, be sy'n tynnu dy sylw di, be ddiawch mae'r ddwy brian i'n neud yn ofo, de, ti'n mo? Ond dyna be sy'n ni tynnu di fewn y syth bin, a mae'n tynnu dy lygad i lawr, yn lle cael rhywbeth sgwar a papurau drosto fo, na wyt ti'n siŵr iawn be sy'n e, wyt ti'n gweld hwnna ar ei ben yn syth bin. Yn hollol. Mae werth dipyn o bres yna, swn i'n dweud. Yndi. Hwn i'n rhannog? Hwn i'n rhannog yno? Iawn, da iawn, o fa ti a fi di'n dyfaru fewn ti'n ei wneud yma. O, na, fo'n iawn. Diolch am galon ti, mae'n neis gael ffwrs efo ti. Ac eitha fi, diolch yn fawr. Da iawn. Wel, mae gennym ni'r union beth o fan hyn i Gareth ag i Eiron, sef y mwffler yma i gadw'n gynnes, achos mae'n oer iawn yn lle oedd nhw fan yn ganol yr holl oergelloedd yna. Eiras Jones o'r Didra sydd wedi bod wrthi yn brysur wedi cael yr ail wobr y cerdyn glas yma, a mae hwn yn fwffler arbennig. Be maen nhw'n galw nhw? Wel, Tweedle Muff maen nhw'n galw nhw. Na beth yw yw i bobl i rhoi dwylo mewn yn dro fe i gadw'n gynnes, a i chi'n rhoi addurniadau tu fewn fel bod nhw'n gallu chwarae gyda nhw fel bobl sy'n hun, a maen nhw'n mwynhau gyda rhywbeth fel yna. A chi'n gallu gwneud unrhyw faint a unrhyw gyfrwng a defnyddio beth sydd gyda chi, Dafydd neu... Felly mae bob math o bethau bach tu mewn yna i teimlo, does? Ond ar y tu allan hefyd, wel, mae yna ddychymig fan hyn Eiras. Wel, mae rhaid addurno nhw i bobl i weld, i denu'r llygad te ato fe, ynddo fe. Ac unrhyw gyfrwng felly beth ydych chi wedi bod yn neud? Unrhyw gyfrwng. Mae gyda fi wahanol, mae bobls bach myna wedi wneud, mae fel rhyw dedi bach myna, mae pethau bach maen nhw'n gallu gweld, a lliwau yn bwysig, achos mae lliwau yn denu'r llygad. Ie, a da chi'n cael pleser o greu? O, dwi'n cael pleser mawr o greu, dwi wedi cael sioe arbennig, wedi dod lan a 5 cystadleuaeth yn yr agored, yn pethau'r sioe te,
a wedi cael llwyddiant, wedi cael 4 gwobr. Waw! Ffair dda felly. Ond y wobr fawr Iris wedi cael bod yma? O, yn arbennig, ie. Mae'n hyfryd i fod nôl, a gweld y creffte, gweld y creduried, am fwy na dim, gweld y bobl, gweld ffrindiau. Ni mor falch. Ydy. A mae wedi bod yn hyfryd cael sgwrs fach sydyn efo chi a llongyfarchiadau ar y gwobra ac ar y gwaith hefyd. Diolch i chi, Iris. Diolch yn fawr i chi. Diolch. A dyna ni at y creaduriad a ni'n mynd rwan nôl i gylch y defaid. Yn goleuo'r cylch i ni erbyn hyn, mae adran Brydau Pur yr Iseldir. Eric Evans o Gapel Iwan. Nawr dyma chi fryd sy'n agos iawn at eich calon chi, y Llawenog. Oedden ni'n cadw diadur rhac ydre, oedden. A chi fel arfer yn arddangos yn y cylch eich hunain? Wel, o'n i wedi entro, ond oedd bethau ddim cweit yn cyd-dynnu with mwy o gyd o fwyd yn nhw'n bita, mwy o gyd o waniaeth o rhwngtyn nhw, so maen nhw wedi dynnu allan yn y feso. Chi'n colli'r ffair pan chi ddim yn cystadlu? Ydy'n anodd bod fan hyn ar y mylon? Odi, ond dwi'n stiwardio hefyd, so mae digon o bethau eraill i wneud yn y fe, so... A dyma ni, llon cylch o Llawenog. Mae'n wych i weld nhw'n dweud, achos maen nhw'n fryd yn y gryw. Maen nhw'n fryd. Chi'n gweld fan hyn, mae lot o wyniaeth teipes trwyddi draw, ynddo fe. Ond o ran bryd, maen nhw'n gwneud mamau da ofnadw. Maen nhw'n croesi'n dda gyda lot o bobl yn iwso Charolais a bethau croesi, a maen nhw'n gwneud anifel da i magu cig, ynddo fe. A dyn Charolais yw'r beirniad, Mr Jeff Probert o Gaerwrangon. Ie, na chi, ie. A bryd yw nhw, o Llawenog yn amlwg, yng Ngheredigion. A mae'n dipyn o hanes i'r bryd yma. Oes, wel, dechreuon nhw off croesad gyda dafad mynydd Llun. Mae da ni, ganlyniad dwi'n meddwl. Wel. Eiros Pen Ffin dwi'n galw e. Eiros mae'n byw yn Cwm Sychbant. Fe sy'n gynta. Llongyfarchiadau mowr iawn Eiros. Gethin Hatcher wedi cael diadell newydd. Mae'n tro gyntaf efo Siowan yn y sioe. O'n i'n gweld wrth yn eithor yn trymo, chwarae teg iddo fe, dda gwneud y cyfan i hunan, o'n cael bach o help, achos chi'n gymdeithas glos iawn yn yr defed Llawenog. O, mae pob un yn helpu gili, a mae pob un yn dod mlaen i gili, sy'n mwy bwysig. Wel, gwych, diolch yn fawr Eric, na i wedi cael sgwrs cyflym gyda Eiros. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. Ie, sut deimlad yw ennill Llawenog? Mae hwnna'n meddwl lot mae'n siŵr o dwi. Mae'n sioc o'r... Wedi cystadlu sawl blwyddyn a tro gyntaf ddod i'r brig. Ond mae'n meddwl lot hefyd yn dwi? Dim ware. Mae'n bryd fach lleol i ni a chwbl lot. Gefed Llawenog yn y plwydd, bendigedig. A chi'n gymdeithas glos iawn hefyd yn chi? Ie, glos iawn. Mae'n na beth sy'n cadw bobl i fynd. A mae John dyn ni fyna yn gweud na beth sy'n cadw fe i fynd. A ni edrych na fe, joio yn y cwmni ni yna beth yw'r sport i wei gyd. Esgus fach i fynd i'r sioe ag i'r ffair. Nawr te. A wedyn Gethin yn ail fan hyn. Wel, mae'n rhaid i gael sgwrs gyda'r Gethin. Wel, ysyd ti'n trymo'n eithor, a ti'n gweithio bod dim clyw na ti beth o ti'n neud, dim syniad. Na, dechrau gweld o'n sy'n lot o clyw na fi. O, wedyn ni bod ti'n neud ystod da, ti wedi twyllo'r beiriad, no? O, ni fed yn eithor. Ti'n newydd i'r gymdeithas. A dwi'n rhoi croeso da i ti? O, rhaid, gwrdd o'r teg, rhaid, special. Na, mae gwrdd gang o gwrdd clic i gael, so mae hwnna'n lot o beth. O na, chuffed. Beginner's luck falle, fe? Ie, gen i helpu nesa. Llongyfarchiadau chi gyd, da iawn. Wel, croeso nôl i ddosbarth y bystych Henffordd ac y beirniad Trefol Llun wedi bod yn slic iawn yn ei benderfyniad fyna nawr ar ôl gwern nhw'n cerdded unwaith eto. Alaw James yn gwmni da fi ar y wobr wedi mynd i glan y fferi. Y wobr gynta, y tad a'r mab. Nhw oedd berchen yr un yn y safle cynta a'r ail safle. Paul y tad a Will y mab a doi eidon pert efo nhw Alaw. Odyn. Na ti'n lwco gael ein adre yn y lle'r gwartheg dion yna? Wel, sen nhw'n ddi falle. Dim yn lle'r gwartheg dion falle, ond gyda nhw. Gyda nhw. Na, dau eidon pert ofnadw a Will a'i dad Paul fydda nhw wrth i bodd o fod wedi cael y fath lwyddiant fan hyn yn y dosbarth hyn. A mae rhaid fi weid, maen nhw'n neud onau llawn cig ac yn pwyso'n dda hefyd. Un ohonyn nhw dros 700 kilo yr un sydd wedi dod i'r brig. Anodd credu bod e'n 702 kilo yn dwi? Odi. Ia, hwnna'n bwysau da war y teg, ond na, fi'n Will wrth i fo. Alaw, diolch i ti am dy gwmni. O, diolch i chi fyd. Ac pob hwyl i ti efo'r dy swydd fel llys gynhades y bryd dros y blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr i chi. Da iawn.
Wel, Will, wy'n gwybod bod ti'n wen o glist i glist o dan y mwgwd na? O, ydw heddi, achos dad dath yn ail heddi, so mae'n gret i fi. Wel, wan e teg i chi, oedd ddoi eidon werth i weld efo chi. Beth yw hanes yr eidon yma? Beth yw oedran ag ati, Will? So nawr mae fe'n 18 months nawr. So pwysau dda am 18 months, so then just dros 700 kilos. So am 18 months, ni'n hapus fel fe. Mae werth i weld mae fe'n llydan yn llond cig, a mae fe'n un mowr yn dweud. Ori, mae'n tyfu yn dda, ond mae'n bod eitha dda nawr, ni dod mewn i mwy o llath yn y dda nawr i gyd, so mae bryd yn eitha dda nawr y llath, so gwrdd start i'r byw. A be wedodd dy dad wrth o ti wna nawr, pan wylo le mae ti oedd ddim yn ar garden goch, a fe'n ail? Fe ddim yn siarad i fi am sbel nawr. Hei, so gwach chi ag Iawn, gret. A pob lwc i ti'n y pencapwriau. Diolch yn fawr, gret, diolch, ta. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Llun rhan o grŵp Llandrillo Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Llun rhan o grŵp Llandrillo Menai. Adran Pyr yr Iseldir sy'n mynd i'n sylw ni nawr yn cylch y defed, a dosbarth y defed Southdown. A Griff Davies o Man o'r Deilo, Llandeilo. Croeso ato ni. Diolch yn fawr i ti. Fel arfer, i chi mewn yn y cylch yn cystadlu chi nan. Ydy fe'n anodd i byd o bod na Lenny? Anodd iawn, a gweud y gwir, mi'n teimlo bach yn wrong anghywir i fod ma, achos mae'r wraig yn siowan a finne ddim. So fi'n cael either day off neu easy day, neu falle bod fi'n cael y pen mwy anodd, sa'n gwybod. O, wedyn ni, bod chi'n rhoi pen trwm eich gwraig. Definite. A beth dda, yn ei gryw yn dweud, mae'n arddangos dros Wickham yn Dawson, ond par o Southdown Dion, dim yn ymal i'n gweld rein? Na, ti'n iawn, mae'n rhywbeth newydd nawr, really. Maen nhw wedi bod i gael os blynydde maith, ond
dim yn boblogaidd efo'r societies, achos dim ond David Gwyn o'n nhw'n moyn bod ni yn dangos a cadw, ond i ni wedi sylwi yn y blynyddoedd diwetha, mae lot o ddiddordeb am y David Baclliw yma, achos maen nhw'n brydferth a bert. Mae pobl yn joio y rhai lliw, ydyn nhw? A maen nhw'n rhywbeth gwahanol. Ydyn. Mae'n braf i weld nhw fan hyn yn y ffair. Odi, mae'n neis cael nhw. Iawn, mae'n edrych i fi fel petai'r beirniad Jeff Probert o Gair Wrangon yn rhoi rhyw fath o drefn. O, mae'n neud i drefn, odi. Jonathan Long nawr sy'n ar y pen myna. Wedyn mae Susan Hammer, Waken Dawson Hammer yn ail. Fel mae nawr, anyway. Ond ie, mae'n... A mae rhai bach di yn anffodus i weld fel sy'n nhw lawr rhyw damed. Beirniad ddim yn hoff iawn ohonyn nhw. Falle ddim wedi gweld nhw o blaen, twyn nhw fe. Ond sa'n cefr dim byd ni'n ar lliw fan hyn. Beth sy'n bwysig fan hyn yw siw maen nhw'n trin a thrafod yn dyfa. Y cig sy'n bwysig fan hyn, twyn nhw fe. Ie, chi'n sôn bod Jonathan Long fyna yn gynta'r hyn o bryd, pwy a oer, achos mae'r beirniad yn trafod nhw. Ond mae fe wedi cael tymor da, yn barod wedi ennill y cyntaf yn yr Agrifest. Odi. A i fod yn deg, mae stoc o safon uchel efo fe, anyway, a mae yn anodd i feiddiau. Mae stocau wastad yn sefyll mas, ti'n modd? Wel, enillodd cyntaf yn yr Agrifest gyda'r cynhenid a'r textile glas, a wedyn yn ffeiriau Lloegr, fe nath ennill cyntaf gyda'r Southdown, a'r champion cynhenid. Champion cynhenid yn y sioe hynny, ie. Cael tymor da iawn. Tymor da iawn. Ond wedyn mae Waken Dawson Hammer yn hen frydwyr, wedi bod wrthi os blynydde. Maen nhw inte wedyn yn... Maen nhw'n anodd i meiddi, ti'n modd? A mae'r David mae sy'n fod yn dod o'r ardal sych yn Lloegr, lawr a maen nhw, pan maen ni'n treul cympito ni herbyn nhw, mae'n job, ti'n modd? A wlen nhw ennill pencampwriaeth rhyngfryd yn y sioe frenhinol yn 2019. A maen nhw'n ymal yn cyrraedd y brig. Yn ymal iawn ar y brig. Odyn. Wel, mae'n edrych i fi... Mae Humphreys yn third, i fe? Ie, a wedyn Jonathan Long yn gynta. Jonathan Long yn gynta. Ond i'n gwybod bod par da o un dyge. Diolch yn fawr i chi, Griff. Na fi ni gael sgwrs cyflym iawn gyda Jonathan Long. Well, congratulations. Thank you, Thank You've having a good time in these fairs lately? Not too bad. Yeah, we've had a good couple of goes. So hope it continues tomorrow. Why is it so important for you to compete in all these fairs? It's just showcase the breed and showcase what we can produce for round buys next season. Our genetics obviously doing well, so hopefully it follows through next year. And what's so special about the Southdown? Just a good hardy native breed, easily fleshed, look after themselves. Good tops and ends. But I think that's what got you the first prize, the wonderful smile you got behind you. She's a secret weapon, is she? Massively, big part of the team. Yeah. Do you like the sheep? Yeah. Are they special? Yes. And you've won first prize? Yeah. Well done you. Thank you. Congratulations. Thank you. Wel, dwi'n cael cwmni Alwyn Rhys rhan cadeirydd y ffair ei. Oedd yn deitha ni bore yma, mae'r drysa wedi agor, meddwl ti'n de? Ond oedd rhywun wedi breuddwydio bydda cymaint o hyn o bobl yn dod drwy'r drysa na? Na, bod yn onest, mae'n bleser llwyr gweld gymaint o bobl wedi ymgynnull yma yn y ffairia, a mae pleser a braint wedi cael ei cwmni nhw gyd. Ie, achos mae'r cyfnod yma wedi bod yn dipyn o gur pen, dwi'n siŵr, Alwyn. Mae wedi bod yn gur pen. Y gur pen mwyaf mae'n debyg oedd penderfyniad 2-3 mis yn ôl, be oedden ni'n mynd i wneud ac ar pwy ffurf. Ond da ni'n hynod o falch bod e wedi bod yn llwyddiant. A'r cyhoedd wedi ymateb yn dda, mae yna rhywfaint o newidiadau naturiol yn anorfod. Oes, swn i'n camol y bobl sydd wedi ymgynnull yma heddiw. Mae yna giwia o flaen drysa, ond does neb yn poeni. Neb yn poeni am y peth, maen nhw mor falch o fod yma. Ie, mae'r ciwia yn edrych yn wahanol i fel oedden nhw estalwm. Yndan, ond mae'r bobl ddim yn poeni am y peth. A wedyn o ran cael dod yma fori, dim rhy hwyr i gael tocyn ac di? Na, mae yna docyn i gael trwy'r nos heno ac fyny bore fori, fyny ganol dydd neu be bynnag. Croeso i unrhyw un. A wedyn ar y nos Llun fel arfer, mae yna siopa hwyr a than gwyllt, ydy hwnna'n digwydd? Mae'r siopa hwyr yn dymlaen beth ag arfer, a mae yna dan gwyllt am 16. Doedden ni'n sicr, ond ni'n teimlo bod yn ddyletswydd ni roi tan gwyllt, a da ni mor falch bod ni wedi penderfynu wneud. Felly, dewch yn llych, neges chi bawb adre os dyn nhw'n rhyw amheus, achos mae yna pobl yn nerfus hefyd ynglyn â dod i sefyllfaoedd cymdeithasol. Allai ddeall bod nhw'n nerfus, ond mae pob peth mewn gofal i wneud pobl mor ddiogel a sy'n bosib. Ydy, a diolch am hynny, diolch am y trefniadau. A hyd yn hyn, Alwyn, llongyfarchiadau. Diolch fawr iawn. Gwych, da ni'n troi rwan draw i'r cylch ceffylau. Eilar Dakota. Y merchnogaeth, Mr Owen Griffiths, sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn yn y blws o webu ar beirniad Kitty Bodley.
sydd wedi penderfynu ar hyn o bryd bynnag Owen, sef o yw'r gorau yn y dosbarth yma. Mae'n gynnar iawn ar hyn o bryd, gallai bethau newid cryn dipyn. Fel wnaethon ni sôn, mae'r dosbarth yma yn un cryf iawn, David. Mae ar y brig ar hyn o bryd, ond dyw hynny'n golygu dim byd. Sam Mosley sydd yn dangos ar yr Andy Owen, a mae wedi gwneud job da yn paratoi'r ebol yma. Mae Sam yn un o'r... Mae'n brofiadol iawn yn diwyd, ti'n gwybod. Mae'n byw bwys Llundain, ond Dakota wedi bod gyda ers dros blwyddyn, ond mae wedi gwneud jobyn arbennig. Wel, Dakota yn symud yn dda. A ffrant arbennig yn yma'n does? Ie, mae ffrant yn unigryw iawn fi'n meddwl i adran A. Ti'n mynd gweld y ffrant na ar yr adran A cymaint ar adran B o bosib, ond mae'r llinach yn iawn. I wadau waxwing, felly mae wadau y gyfer y dangyfrwy wrth gwrs. Dyma ni Rhydyfelin Siabod wrth y march singles Burberry allan as Rhydyfelin Silk Question. Y brechnogaeth Craig Dawson ac Iwan Williams. Dyma ni yn troi i drotio nôl ac cyfle i'r beirniad ac i ni gweld os ydy'n symud yn syth ac yn di chwarae teg mae o. So beth sy'n rhaid cofio gyda'r dosbarth yma, mae gofyn bod potensial march yn perthyn i'r anifeiliaid yma. Ebolion blwyddyn ar hyn o bryd, ond wyt ti wedi gweud yn gynnar iawn os yw Ceffyn yn mynd i fod yn farch, yn wyt ti David, wyt ti'n gwybod y hunan. Felly, os sa'n yn mynd i fod yn ferch, yn aml iawn maen nhw'n troi'n adferch, ond dyna y rheswm bod y dosbarth yma'n llai o faint na'r ebolion gwrw wylwn ni'n gynharach. Dyma Colin Tibby yn dangos ar ran Sandy Anderson, Thistledown the Ice King. Thistledown y Steam yw'r march, yw tad, ac allan o Thistledown o Weeping Willow. Ceffyl yma'n symud yn arbennig, symud ymlaen yn dda iawn, yn symud o'r ysgwydd. Felly, ni'n mynd gweld llawer o'r penglin yn codi, ond ni'n gweld y symudiad yn estyn ymlaen dipyn. Wel, Thistledown the Ice King wedi symud yn dda i'r gynulleidfa fan hyn am habell y cyffylau yn Llanelwydd yn y ffair eiaf yn 2021, ond ddawn ni nôl i'r dosbarth yma i weld pwy fydd yn gipio'r prif wobr. A dyma ni, mae'r foment fawr yn agosau fan hyn yn osbarth y bystych allan o darw glas Prydeinig. Mae'r boes mowr wrth i nawr llir fan hyn yn dyn nhw. Mae rhain yn neud onau trwm. Mae yna waith crafu pen yn yma, yn does i fan, mae yna gymaint o ddewis. Ia, sa chi'n gallu unrhyw un yn gyntaf. Ond mae'r gwartheg o'r Alban wedi cael ffair lwyddiannus iawn heddi yn barod. Mae nhw wedi dod lawr a stwffo safon da. Mae nhw wastad yn chwarae teg, mae nhw'n dod yma, mae nhw'n cael hwyl. Mae 20 o gynnu o'r Alban. 20 oes, ar tic. Mae rhaid fi weid wrth weld nawr yr un sydd o'n blaen yn 1-9 wrth weld fe'n sefyll a cyrraedd tuag ato ni. Ti'n gweld y pwer tu blaen yn dyfen, dwi ti? Tydi o'n bwerus dwch. Ond ni'n meddwl sa hwn yn uwch i fyny yn y dosbarth. Ond mae'n job deud heb i handlo nhw sy'n ei feddwl. Ydy. Mae weld llawn, ella bod o'n rhyd rhwm bosib. Falle bod e'n rhy fawr o bosib, fel ti'n gweud. Mae weld yn ofnadwy o flashy. Ond wedi cael tymor sioan llwyddiannus iawn yn do? Do wir. A fel ti'n gweud, falle bod e'n chydig bach rhy drwm o bosib. Ie, mae'n siŵr dde. Mae'n siŵr. Gobeithio fydd yna dred ar hein mori. Swn i ddweud, mae'r eidion yn gwerthu ar y funud. So, ia, mae'n argoeli dda, swn i feddwl, i werthu fori. Ar hyn o bryd, felly, mae'r eidon sydd yn y safle cynta yn dod o wlad yr ha. Richard Wright sy'n berchen o Paul Walker yn ei ddangos e. Hwn yn brofiadol. Bob tro mae o'n yn y top, chi dde. Twyd ni'n edrych fyna eidon rhyw 608 kilo wedyn, twel yn dyfel. Mae eidon erfil yn yr ail safle. We look am hwn yn eidon da hefyd.
Mae Llwybr fel yn hapus iawn i fod yn ail fan awan mewn clas mor gry. O, yn union, yn union. Mae nhw wedi cael sioe dda, mae nhw wedi cael English Winter Fair dda i frwd o do. A to, mae yna 100 kilo o haniaeth rhwng yr un sydd yn y safle cyntaf ag Erfil. Oes. Da chi'n beth yn dweud, chwaith yn sach? Na, fyddet. Na, fyddet. Mae'r un o Wlad yr Haf yn 608 kilo ac un Erfil yn 714 kilo. Ond mae Trevor Llun yr beirniad yn cael Dwi'n meddwl bod o'n res i newid. drad. Diolch yn newid fel arfer. Nid o'n newid ar ôl nid i benderfyniad. Dwi'n meddwl nid o'n newid wedyn te. A mae e wedi gwneud i benderfyniad. Fel na fydd i felly. Da iawn. Y garden goch yn mynd i Wlad yr Ha. A'r ail wobr yn mynd i Gorwen. Ia, da de. I Erfil Edwards a'r teulu. Wrth i fodd yn dweud. Wel, ardderchog. Dyna ni felly ddiwedd y cystadlu yn y dosbarth yma. A Llyr, y dosbarthiadau nesaf, sydd o ddiddordeb i ti, y gwartheg Limousin Croes. Fy hun yn haws, mae'n siŵr be. Pa'n mynd rhy bell. Diolch o. Am y tro, diolch Llyr. Croeso, diolch chi. Wel, dwi'n dal i gael modd i fyw yma yng nghanol y periannau, ac erbyn hyn, dwi wedi cyrraedd stondin Davies Implements, ac yn cadw'r cwmni fi, yn ffodus iawn, mae Heilwen Davies. Brawn da, Heilwen? Brynhawn da. Mae'n brysur iawn, mae yna fynd a dod ar y stondin yma heddiw. Os mae wedi bod yn brysur iawn, ydw i gwir. Mae'n neis bod pawb yn gallu dod nôl i'r sioe ar ôl 2 flynedd. Ydy mae'n chwith hebddi, no? Mae wedi bod yn chwith iawn heb y sioe, a mae'n neis gael dod nôl yma, siŵr. Odi, mae di. A mae'n bleser i fod ma, a gweld bod popeth yn brysur dyn ni hefyd. Ie, fel cwmni. Dedwch ydig o hanes y cwmni. Chi a chwaer o'n i'n deall i redeg y cwmni. Ie, ymwhar, mae ma'r hiled. Mae jyst lan fyna nawr. Mae'n gwerthu, bydych a styrbio, mae'n gwerthu rhywbeth. Na, pidwch eich poeni fi, please. Oedd yn had ci wedi cychwyn y busnes nôl yn y 30au. A'n had wedyn wedi dod i ymuno a fe yn y busnes yn y 50au. A wedyn ymwhar y fi wedi bod nôl nawr, wel, finne bron 20 blwyddyn a ymwhar y cyfnod cyn fi hefyd. Mae'r ddwy o ni wedi bod wrthi nawr am blynydde maith, y dweud y gwir. Da chi'n gallu cydweithio yn o lew fel chwiorydd? Odyn, a mae'r ddwy ohono ni'n dod y gwahanol cryfder mewn i'r busnes fi'n credu. Reit. Dwi'n gweld, ac o'n i'n gweld yn y cefndir, mae yna sawl, mae yna amaethyddol a dipyn o brennau coedwigaeth mae hefyd, dipyn o bwyslais ar hwnnw falle wan. Ie, mae hwnna'n rhywbeth ddiddorol. Wrth gwrs, amaethyddiaeth oedd y busnes yn reiddiol, ond gyda amser, i ni wedi arallgyfeirio, ni'n teimlo bod hi'n bwysig iawn bod ni yn arallgyfeirio, a gwneilon ni cychwyn a hwnna yn beth i 20 blwyddyn yn ôl, a dechreuon ni reiddiol gyda y Timberwolf, Chippers, peiriannau oren. Ie, peiriannau oren, ie. A gweld bod hwnna wedi gweithio i ni yn dda iawn, ni'n licio gweithio gyda nhw, a wedi mynd o fyna wedyn i ymrywiaeth o pethau fforestiaeth, coedwigaeth a peiriannau fel hyn. Ifiad, wedi ffansio'r llif awr o'n hyn, achos mae yna alw mawr am goed, yn oes mae coed yn bryn, a lot o ffermwyr yn arallgyfeirio ac yn prio torri coed i hunain, felly dwi'n siŵr bod yna fynd an yn oes. Mae'n rhywbeth amserol iawn. A mae'r llun na yn llifio coed eitha, wel, anferthol, swn i'n dweud. Odi, mae e. Mae'r peiriant na, mae hwnna'n cael ei cynhyrchu gyda cwmni yn Sweden, a Banso Mill yw i, a mae'n llifo cod lan i medr mewn lled. So mae hyn anferth, mae'n gallu llifo pethau mawr. A heddiw, an i rwy'n fel fi, faint fysa pris rhywbeth fel la? Just ychydig yn nis na 10,000 am rhywbeth fel na. Mae'n syndod faint o diddordeb sydd wedi bod mewn peiriannau fel na, a tyfu, dim just y cod, ond tyfu mae'r diddordeb. Mae'n gyd fynd efo cadwraeth a fo beth yn dydio, mae'n gyd fynd efo mae'r coed tan a fo beth, da chi'n plannu, torri a cynnal natur a fo beth. Ie, fi'n credu bod bobl wedi bod yn cychwyn mas, felly yn cynhyrchu cod tan, gyda peiriannau fel yr un goch sydd ar y cefen fyna, Hagi Pilki, a wedi'n gweld bod nhw'n torri lan i cod tan, cod, gallen nhw cynhyrchu lot fwy o gwerth yn. Mae peiriannau fel hyn nawr, wel, yn llifo planks fel hyn, mae gwerth mawr yn gallu bod yn rhain, ond cyn i'r ein ddod o hyd, wel,
mae'n cod debyg fydden nhw wedi cael ei torri lan i cod tan. Na'r peth, coed tan, gweld ryd, ymwysyn nhw. Adding value yn dyfed, dyna'r peth. Ie, yn hollol. Wel, gwych, falle gai priceless yno gynnwch am hwnna, nhw'n i fargen cyn diwedd y dydd, falle. A fi hôl y sales book mas nawr. Gret. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr am y sgwrs a pob lwc. Croeso, diolch yn fawr iawn i chi hefyd. Wel, dyma ni yr ebolion yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Dyna dyn ni'n gweld y fan hyn yn y blwch sylwebu ar beirniad Kitty Bodley. Wedi bod yn brysur, wedi cael dipyn o her heddiw i roi drefn ar y Merlod Mynydd. Dipyn o gystadlu wedi bod a safon uchel hefyd. Ond yn dosbarth yr ebolion blwydd, Ilar Dakota sydd ar y brig ar hyn o bryd am y perchenog. Dakota gyda fi fan hyn, Owen Griffiths. Sut ti'n teimlo fan Owen? Dyw dyn ddim yn paratoi i fod mewn sefyllfa fel hyn yn amlwg, ond yn hapus iawn. Mae'r y fenyw Sam Mosley sy'n cynhyrchu'r ceffyl wedi gwneud job yn arbennig. Dwi'n hapus ar ffordd mae'n edrych. Bu'n Iwan gyntaf neu'n ddiwethaf i fod yn hollol David. Gallai ddim bod wedi gofyn mwy o Sam na'r ceffyl i fod yn hollol onest. Ond bu'n Iwan gyntaf neu'n ddiwethaf, dwi'n hapus iawn. Wel, gawn ni croesi bysedd a bydde ni'n aros yn y safle cyntaf, ond gawn ni weld mae'r beirniad Kitty Bodley yn cael golwg golew ar cwpl o'r ebolion yma. Mae yna rhywbeth di ddim rhy hapus amdano fo a tybed sgwni... Mae'n edrych i fyny'r llinell, mae'n cymaru rhai o'r cyffylau. Dwi'n mynd hollol siŵr pwy mae'n cymaru yn iawn. Ond bosib bod hi'n danfon yn ôl allan eto, neu yn cael y rhiban coch a gweddill yr rhibanau. Dwi'n mynd hollol siŵr i fod yn onest. Mae'r hosglymau ond ddod all i'r cilch, ond mae'n sbied, mae dal i fod yn sbied. Dwi'n mynd siŵr os yw'n hapus neu'n anhapus. Gyda'r mwgwd, mae'n anodd darllen person yn diwy. Wel, nawn ni aros nes geith y het i ddiosg. Os gwneithau, ond mae'r hysglymau dod allan, llongyfychiadau Owen ar gyfer y dosbarth yma. Ilar Dakota, Sam Mosley yn dangos ar rhan Owen Griffiths. Llongyfychiadau mawr i Owen Griffiths yn ennill y dosbarth yma i'r ebolion blwydd yn yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig. A Sam Mosley wedi gwneud job arbennig o baratoi yr ebol yma ar gyfer y ffair eiaf. Wel, da ni'n tynnu ti am terfyn, a mae'n braf gweld Mari Lyfgren. Mae'r ddwy yn canu alto i Gwawr Edwards yma sy'n canu dawel nos. Da ni ar gael Gwawr os angen backing singers a danswyr. Mae'n braf, mae'n di. Ti jyst yn edrych o gwmpas ac yn gweld gwynebau pobl, a mae pawb yn gwenu a mewn rhyw hwyliau bach digon ydyn. Delirious. Braf. Wel, ia, ydyn. Hyd nod efo masgi, mae'ch gada pawb yn gwenu. Maen nhw'n pefrio. Mae yna bobl di bod yn aros mor hir i gael mwynhau rhywbeth fel hyn eto. A ti di crwydro, mae yna raglen uchafbwyntio heno yma, yn does? Oes, mae yna uchafbwyntio am 8 o gloch heno. Mae gennym ni flas bach o bob un ardal, chydig bach o bob dim sydd wedi bod yn mynd ymlaen. Felly, i unrhyw un sydd ddim wedi gallu dod, byddwch chi'n teimlo bod chi wedi cael profiad o ddydd Llun yn y ffair eiaf. Wel, awn ni ymuno fo Gwawr rwan ta. Felly cofiwch ymuno efo Iesu tywysog ein her. Waw! Ifan a Mari heno am wyth. Da ni'n ôl efo chi bod y fori am 10. Diolch i chi am eich cwmni heddiw tan fori. Ta-da!